Maya Toi au mai so u fia Pe a o mai Me fai ngata E te ngā whatia A fio Maya E te malutia ina ita A e sila fia O te mo o mia e A fio Maya Na o so alofa E solo e se ai nei loi mata A e mautino Lo una watu A fio Maya O toyo utalane Fa'ama Fa'nama Ile fifia Fa'atasi mauwe Na e foa ni mai Na e whaia mea uma O oe o le unga Ia vi ia ue E whaababau Oh, tell me
ai ola lava ia. Ngā taula o mai patu tuma ia siau. E le oti lava I la tau e whamamau. I am the resurrection and the life, Jesus said. Those who believe in me, even though they die, will live forevermore. Who lives and believes in me will never die. Wale so tato e ola mo ia lava. Ele oti foi se tasio I tato mo ia lava. Wa fai tato te ola. Tato te ola mo le li. Pea foi oti. E oti tato mo le li. Ole nei. Pe ola pe oti tato. O tangata lava o le li tato. Wa le mea lava lea uma liwa Yesu Kiriso. Ma ua tue tu mai. Ua soi tu mai wia na e woti. Wa ia le woti tato me le ola. We do not live for ourselves. And we do not die for ourselves. If we live to the Lord. And if we die to the Lord. So then whether we live or whether we die, we are people of the Lord. For to this end Christ died and lived again, so that he might be the Lord of both the dead and the living. Ole tua ole pau pau na manea. O nganga o e wanga tonu. Oi ao ole tua na manea. O mea tua e woti I le manatu o e manea. O la tua na mai. E peo se mama ia. A tua o tua malanga ese atu. Separate us from the love of God through our Lord
Lofo alofa atu ai. Whaka alofa atu pa ia maulunga. O le sauninga ma le tāpua inga li nei tū la fiafi. E moa I whata alofa atu ma whawhei loa I atu. Pa ia ile a inga whanoa noa. Ai maise le tina I ai vaita li lai. Le no fuhalo. Se vai ane o la tu I tu mau le lunga. Mai tu taulangi. Pata alo fatu fo pa ia mau lunga. Le ainga whanoa noa. Paolo mga wha malo e malu ai. Si o tau ainga. Ai mai se foi. Pa ia mau le lunga. O tātou mafuta ele nei a fiafi. O tātou mafuta se o tātou osi le taulanga whaaftai le tua. Ona o le soifua o talo le vavau, vai maunga, malanga, mawhale upolu, unasa perenise. E whaatalo whaatu fōli pa ia maulunga. Mai tau atu. O iai nisi. O lupe whaalele al pa ia I aingan lua. Fue whai mai tātou te mafuta whaatasi le nei a fiapi. Lupe whaalele whapea fōi. Whawhia ngainga ma whaletua. Papito au ngafa se whaatalofa le nei tuasu. Le fio mai o le fio ngalisea. Whapea fōi le tina sinoti. Le sinoti sa moa le ka le sia metisi New Zealand nei. Sa mātou puna nou ma tāpuai. Ma tautua ma le tamalea I a talo le vau. Bai maunga e pe on tātou iai le nei a fiatu. Whaaftai lau fio ngalisea martina al snot. Whaavanoina o ulua taimi. Fio mai matala mai au. Si o tātou mafuta. Si o tātou so tau au ma sui tau au. Ilea venga ma mafatu. Wa amoina. El tina ia vaita di lai ma le nofo anu. Ia e maise fo ili nei tu o le tātou ngā luenga. I pap toi nei. Wale tas, wale lua, a ole lona tolu le nei. O maliu te tonu o le mitanga luanga I pap toi. Ele tolu o vai aso. Se ia tua na iantu. E uina vai lea. Ke riso lava na fetalai. O te letu una lava I o tau, e mātua oti. O te iate o tau, I aso uma lava, e o lava ile ngata anga o le nei o langa. It's a pleasure and a great privilege to extend a warm welcome to everyone here this evening. Welcome to those of the non-Samoan speaking members and friends of the bereaved family who make a commitment to be here and be present here and be part of this Thanksgiving service for the life of Talo Vavau, mai maunga, malanga mawhale upolu, unasa perenise. Your support and your love that you have demonstrated in various ways means a lot to Vaitalila'i, the children, and the rest of the bereaved family. Once again, warm welcome here to this, to Paptoetoe and this Thanksgiving service
for the life of Talo le Vavau. Al pa iae o le tāpua inga le nei a fiafi. O maia, o le a tātou tāpua i atu le tua. O le nei, se as tātou upu i nei mea. A whai ua au mai tātou le atua, o ai se he whaasang tau mai i ai tātou. O ia lava, sana le whaasau ina, lona lava alu pele tō tasi. Au atu ina mai o ia ono i tātou uma lava. E le fua i fua mai ea e ia i a te i tātou, o mea uma lava whaatasi mai ai se a. O ai se ena te whaatea e se ina i tātou mai le lofa kariso. O le puapua ngā ea, po le atu atu vale, po le onge, po le pangatia. Aua tātou manu maloa i ai nei mea umalawa. Ona o ia ua lofa tele mai i ai tātou. Awa o mauti noa. E le mawhaia le oti po le ola. Po a ngelu po o lii po e malulos. Po mea i nei ona po. Po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea. Ona whaatea e se ina mai i tātou. I le alofa le atua. O lo ia ke riso Yesu. Lo tātou o lii. Amene. Le atua o le whawawā ue. O i tu aso mataimi pong sā whapenei. O le ola o mātu o i ai le nei lalolangi. Ai maise pe a whea nisi o i mātou. Ele maliu ma le oti. Ma motu si ai mātanga ma e pele i ai mātou. Mātou te langona ai lo mātou whano noa. Mātou te langona le loto whawau vau. Ono lo mātou nā tura lava lea whare tangata i le nei lalolangi e le tū mau. E ala leo o mātou a whea ai ma mo mi ai. Lo lava ngang sāina ia e fio ifo, a fio ane, a fio mai. Si e tafi e sea hao pong sā. O fiti ai le ainga whano noa. Ai maise le tina ia vaitari la i marino fualo. Ai whapea fo ile mtanga luenga i pap toi toi nei. O tausa ngā ono punou ai lo mātou tama. Mātou te ātia e mga lulue mo oe malo whinanga.
Mafuta mai la mātou sauninga le nei asu. A mata ia te oe, watu ia te oe. Mau pu e ai lava lo lava vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Sile ana a tonu a tofu tātou mal pokalame, o le sauninga, a mole po aina na iai a kopi uma o le eva i atu le iai pokalame luma i, a mole. O le vaenga o lo iai le tātou, o le a tātou vivi ima pese le vi inga esfuru ma le iwa, a pese vai tafi le fifi le mu, pe luo tia nei i tātou le sou. A mai al levi inga o na saunia lea, e sunga ia sui vai a teo, a tātou tāu sanga ele nei a fiafi. Tātou lautoro tū ma tātou pese, levi inga e se fulu ma le iwa.
Aso wha maulalo I luma o lo tātou o tua e ala I la tātou te talo. Let us bow our heads in our prayers. Wa tala mai e le langi le mamalu o oe lo mātou o tua. A ua whaalia I le vani monimo ma lo mātou si o manga nei. Lo mamalu ma lo sili ese. O e lava o le alefa ma le o me ka. O le atua e le ai so a matanga e le ai fo I so ngā taanga. O e lava o le atua e mai le vavau e o lava I le whavavau. O le tufunga ma le maata I sau o le soifua ma lo mātou ola. O le ali I lava oe o le toi tū ma le ola. O le na manu maloa ia I le oti ma le tunga mau. Lea na whaapea ne ai le apostolo le oti e. O fea o iai lo tui. Le tunga mau e. O fea o iai lo manu malo. A o la keriso a mu ia o e wha anonoa. A wa e wha ma whanaina I lato. Lea watau no ule nei afi le saunoanga whaala e awa keriso. A wa o sili ofe a le tautai o le namo. Wa vala au le tautai poto. Ulu fale maia I le fia o lo wali. Le ala lea o lo mātou poto le nei tula afi lo mātou o tua. A wa ua tatala o futau o le tamanei. O lau whaila unga o le tala le lei. A o le wheta lainga ia vai maunga. Wa vala au la wa fio e te lua mafuta mai ai lo ma lo e whavavau. O mātou o mai ai se o mātou avatu le vi inga a le whaafetai. E wha manui na ai lo wa lofa ma lo wanga le lei. O wa o lo wa lofa wa sili lava lea moia. Lo wa lofa mo la wa auna. Le tama o le sa pele I a inga ma le mtanga aluenga nei. Na e foa ina mai ai le mea lofa lo na soi fua. Ia inga o le tina. E no foa alo wofo I ma le kale sia. Whaaftai tele le atua lo mātou tama. Tele o lo na soi fua ngalue ma le soi fua o ina. O le soifua ofo atu I so se ngā luenga. Ma le soifua tau tua mo la wafio e ala I a inga o nuu malau e kālesia. Ma alofa I o le whaiva whaaftai tele. Sa avea o ia matama tau sa afia ma tau la mua I so se mea. E vi I ai la wafio. Fo I atu le vi inga ma le whaaftai. Ma o lea o e wala au o lo whaapea lava o na whai. Whaaftai le whaolatanga o sauni e keriso. Mau ai le o la fau e lau whanau o e wha atua tua I ate oe. Lea e uiai ina oti, ai mātou te talitonu e soifua pea o ia whaava vau ma lau a fio. Talitonu sa la pe fo I vai maunga. Sana au nanga na sala fo I senga ngana le tamane I o luma tama. A mole. Le asa wha le tono la au na le vama le tina. Le ainga, le whanau. Sunga le whawhenga inga ma le whaletua whapea le matanga aluenga. Ia lofa ma whaama ngalo mai. Tonu le tangata I ona manatu ai le o lofi na ngalo lea. A ma ngalo foi I mātou le vāma ia. Ai mai se o le vāma la o fio. Vea le toto pa io kerisa ma ngalo ai se whale tonu o le tama. Ai mai se foi I mātou malava taito tas. Ai mātou te pulu na wina le mana wha whananga. Ina ia pa I atu li sina ia vai. Ma le nofo alo ma a inga wha noa. Whapea fo I manisi o tangi mai ala wa le mawhai o na pa au mai. Sunga le whaafenga inga le whaletua e tainane o le matanga aluenga I pāpa toi nei.
Ia o mai fo i lo mawhanawhana ia te i lātou. Tāwhi e se ai le au pōngi sā o le wha vau ma le wha anoa noa. Wheta lai lau a fio e ala i lau a fio ngā paia, ma se upu whala e au le nei afi e whai ma vai malu. Pa iati o lātou whina ngalo nuti mamoia. Ono le mawhutanga sa pele ua i te tala. Mole le atuae, au ai te tu la fo ina lau whanau. O i lava na whetala i ala ia ke riso, au ale atu atu vale ia wha atu atu i lau fio. Tu e aso o tamā ele whonga ele, ia ile alofa ma le anga le o lau fio. Whaalo te tele mafta ina lau whanau, whaatup tele ina lo lātou wha atu i lau fio. E te le tu una i lātou e mātua oti. Awa o i mātou ni ia mātou i loa lau whina ngalo. Ni ia mātou sāwa vali matutupu ai o wala malau ami o tonu. Whaataita inga o ngā watu uina le tamā, avea lea maoso le leo le nei tau sanga i alo ma whanau, mai mātou malawa. Tāwhi mala le whainga amalanga vai maunga. Maua sona no fuanga le maota ua e saunia mo i lātou uma o e wha atua ia te oe lo mātou wali i toi tū. O le nāla mātou te talo, whaatasi ma te talo lilo e whina ngalo ma wha a moe o lo a inga ma le whanau. E hala lava e sua whapele o ke riso le alii o le toi tū. O le nā o ao ia i mātou le te talo, lo mātou te mai o i langa. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo whina ngalo le lalo langi pe na whaia le langi. Ia e fwai mai a te mātou le asane ia mātou me ai tau. Whama ngalo ia te mātou ia mātou ang sana. Pe ia i mātou fo ina mātou whama ngalo ina atu i wanga leanga mai te mātou. Aua foi taita ina i mātou whāsu so. Ai e la bea ia i mātou ai leang. Awai o le malo, male mana. Atua male vi inga e whā maunava. Amen. E whaakonga anga le tātua tua i le langi. Tātou taulanga e peona whonga ina ma moli ina e lana au na le taimu mo mai. Ma tūmau atu ia te ia le maru le vi inga ma le whane tanga e whaavavau lava. Amene. Le a tātou toi pese le vi inga se lau fitu suma le lua. Se lau fitu suma le lua le vi inga tātou toi pese ai.
O a whionga pa ia lo tātou watua. O le tātou tusi whai tau. Mo le nei afi o la mo mai le salamo se lau maritolu. A matar whai tau ilo na whai upu. E sful mai lima. Se e whaangata mai le lua sful mai le lua. Our text reading for tonight, it's taken from Psalms 103. Start reading from verse 15 to verse 22. I'll be reading in Samoa. O le tangata, e pei o le mutia o naso, e pei o le funga o le vao, e whapeo na funga mai o ia. A wa aangi mai i ai le matangi, ona le ai lea o ia. O le to i lofo o ia i le mea sa iai. A o le alofa o le alii, mai le vavau lava lea. E o i le whaavavau, ie mātatau i a te ia. O lana a mio tonu fōi e o atu, i le whanau a la tau whanau. Ie tausi lana whiangainga. O e mana tua fōi, ana polo a inga e whai ai. Wa whātu mawina i le alii, o la nofo a alii i le langi. Wa pule ao fōi, wa pule ao fōi lona malo. Whamanu atu ia i le alii, o tau ana angelu. O e malolo tele, o e whaiala nā fionga. O loo whaalongo i lona si fonga. Whamanu atu ia i le alii, o tau ana au umalava, o tau ana au auna, o e whaia lona whina ngalo. Whamanu atu ia i le alii, o mea umana ia whaia, i mea umalava, wa pule i ai o ia, lo wangangai, ia e whamanu atu i le alii. Whamanu ia mai le atua, i le whaita wina na fionga pa ia, ma ia tū mau pē ia te ilo na vi inga nei si o atu lava le whavavau lava. Amen. E ona silani ai tātou ko kalame nei a fianki. O tātou o mai stasio vaenga tāua, o sauninga whapenei, o le a whaafonga am tātou whanolongo, ia se mōli mau le ngata le i alo vai maunga whapea fōia, ai mai se fōi o le whanau la iti, ia whaatasi ai fōi o uso matua whaafine o le tama ia vai maunga, ia po le whtalainga ia talo le vavau, ia ai mai se fōi ia le vaenga e peona iai, le sui o le ainga o vatalai, sui o le ainga o talo le vavau. Ia whapea fōi le lātou pese au lofa. Ia whatasi ai manisi o vaenga i muli mai. Me lea, le awanoa nei, tu ina atu mō mōli mau o le tātou ainga ma le whaalo lava. Hi, my name is Paige, and I am the 7th grandchild of Papa Smurf. I am proud of the hard work my Papa has done. 3 things I love about my Papa is that he used to tell jokes and make me laugh, not like my Papa Paulo, who is always dry.
I love my papa because he used to make the best kalo and pe'e. And lastly, he always took care of me and my sister. I am grateful for my papa and I will miss him very much. Hi everyone, for those who don't know me, my name is Janae. I'm Papa's oldest grandchild. I just want to start by saying thank you all for being here today. Thank you. It warms my heart to see how much my papa was loved. My papa, you were great at many things, but one thing I was blessed to know firsthand was that you were the greatest papa. You never failed to make us grandbabies smile, whether it was your dry jokes, your dance moves, or your funny faces. I was lucky enough to be Papa's first grandbaby and have him all to myself for a few years before the others came along. But I think deep down inside I was always his favourite, crazy? But on a serious note, Papa never failed to make all of us feel like we were his favourite. He had the biggest heart and the most genuine soul. He would light up every room he walked into and could cut any seriousness or tension with his big, beautiful, infectious smile. And yes, it was still beautiful before the dentures. My Papa, you were a man of God, a man of family, and a man of love. You took care of everyone like they were your own and had the biggest heart for everyone you crossed paths with. You never did anything half-heartedly and always worked hard to provide for us and make sure we were all okay and taken care of. Even with the news of his illness, he still thought about us and how we were going to cope and comforted us till the end when we should have been comforting him, but that's just the kind of man he was. Always putting aside his own needs and made sure everyone else was okay first. You did so much good and served so many in your 70 years of life, Papa, that God has now called you home to have a well-deserved rest. I'm so lucky to have been blessed enough to have 25 years with you and experience life as your granddaughter. Although the last month and a bit were hard seeing you get sick, I'm glad I was able to be with you and tell you everything I wanted before you passed away, and you the same with me. One thing that you said to me before you passed was that you didn't get to meet any of my babies. But I promise you, Papa, that when the time comes for me to have children, they will hear all about you. I'll tell them stories about you and show them our funny videos and all of my pictures from your photo shoots. I'll never forget your big smile, your big heart, your hugs, and your hand squeezes. I hope you enjoy your reunion with our big bear, as I know he'll be excited to have you all to himself. And just for old time's sake, I'll give you one more cheer. Galo, galo, galo. Manuia lau malanga, my sweet Papa. I love you. Same, same. Hi everybody, my name is Paige. I love my papa so much and I really miss him.
out when I was a baby. I love my papa so much. My papa's name is Papa Good. And his name is Papa Kalo, and my his name is Baby. Bye. Bye. No? Guess what? Yes, way. Oh, yes, way. What the inu, lunga, ya, owe, lo tai, inai, pet, nai, white, sawupu, malolo, ano, finger, hello. It's a little out, we say so. La uli, la salvaving, Otitula, Venga, Ole on Umuenga, Avea, no, me a fanga, Wenga, Uinga, Tulele, Avenga. Lo le manu ayati fusia eteli lo tali lo via etali male all is well of my so ni yeah to where oh yes where Love you, Papa. Te tele lava, whana witi, sai mo lātu lomona, ono si o lātu tuma. For you grandchildren, let me remind you of Jesus promised, I will never leave you as orphans. I will always be with you to the end of the age. God bless you. Pāwauia, mori maua tātu, hainga mari whālo lava.
I'm Pilingise Unasa, the eldest son of Waimonga and Nana Smurf, who's telling me to raise my voice. I didn't feel like I needed to say anything today because I had so much time with my dad in hospital, and we had our one-on-ones and spoke a lot about things, and I had a chance to thank him for all the things he had done personally for myself and my family and my brothers and the extended family. And then as people were visiting Dad in hospital, I realized I need to be up here to thank all of you for being there for him and family. In his last weeks, as his body broke down, his soul and his spirit was very strong, and his heart, and he spoke about his family and church. There was a book. Sorry. There's a book that Donnie's son Ezra gave him for Father's Day a few years ago. It's called My Grandfather's Life. And at the bottom it says, "Grandpa, I want to know everything about you." It has questions in there about what he did in life growing up. And it would ask things like, when did you meet your spouse? And he said it was a Bali, haha. What's one of the fondest memories you had? Is seeing Nana Smurf walk down the road, haha again. But his proudest moments were when he was appointed a leader at church. And in the same sentence, he's also said he was proud of being a grandfather and seeing his first grandchild, which is Janae, and so on and so forth, which meant all the other grandchildren after her. And reading all the questions in here, he unfortunately didn't get to finish it all, but most of the questions in here, memories and moments that were precious to him, it was always about church and family. Those are the two things that my father always stood for, and the two things that he always represented in life. And seeing the friends from church and the family and everyone turn up to the hospital to see him, and I guess keep him strong in his faith, which he was already strong in anyway. I want to say thank you to all of you who could be there for him personally, and those who cheered on from afar and across the waters. Dad, thank you from the bottom of my heart for all the lessons you've taught us and taught myself, and showing us how strong you were and keeping your faith in God and church and your family. I love you. Hello. I'm just scratching my head because he stole all my words I was going to use. So, my name is Donnie, my wife Lani, and my little boy Ezra. We're from Australia. Just like Perry said, he was a great leader. And also in this book it said what's one thing that he wanted to be good at? It was leadership. He was hoping to be blessed with that leadership, which I believe he has. And one of the other things he said was he wished he had his dad's skills. My grandfather was a great kamuka. He could build anything. Even though Dad wasn't a kamuka, he built this church. And he's brought all of us close. One of my fondest memories of my dad was when I was
probably 5, 6, 7 years old. He used to take me to work Saturday mornings. And we used to go to work, and obviously I'll be playing in the office. He'll be out working and come back and check up on me. But the mornings where I slept in and he left without me, I cried. Just like the day he passed, he's gone to work for the big man upstairs and left me here. Dad, you're a very loving man. Thank you for everything you've done for me and my little family, my siblings, my sister-in-laws, Nana especially, and the kids. You've always had that smile. Yeah. I love you. I'm gonna miss you. See you later, mate. God is good. All the time. From this moment, before I try and break the ice there, talo falava, my name is Semu. I'm number 3 of Galo and Vai's kids. I'm not the favorite, but I'm the naughtiest one in our family, but never mind. But anyways, just wanted to come up here and say thank you to everyone that's here. Thank you to all our whewheaus, aunties, uncles, cousins, sisters, brothers, babies, big babies, little babies, our kapiangos and all of that, and our kalavau, for looking for kausinga, our mum and dad. Dad always talked about church. Every time we used to ring him up, first thing he would say, wow, wa mos kau loku, o loku. Lai kau sit out, Dad. But he said it's always go cooing about loku every time we talk. But he, man. I'm trying to stand up here and they say loku kele, trying to stay strong. But when you see so many people here, so it shows how much this person loves, has been as much loved, and how much he's loved you all. Dad, sorry that I was a fucking ulu to you every time. Every weekend, more like, and never turn up to church. But thank you for everything you have taught us, as from young to big babies, now older babies now. Thank you for everything you have done for me and my family. Also, thank you for coming out, because Dad's last trip, or last malanga was to Brisbane, to come and go see, what do you say? Kapuai, our La Ace in Brisbane. Angarai ko inga lea, ele umale, lo pea. Every time I was kinga, I looked over to him. He's always doing this. I said, la doing this, like kinga, but he always stay strong, keep strong, and always put God first in your life. Always pray every day, and everything will come right for you. But other than that, yeah, thank you. O ki kula I male ava ma whāloa. Ma o ki kau kala ma whai keki. Awawa pa ia ma mamaru kawe. Pa ia whaka wha le whale alasi o lo kako ka au sili la. Sulo sungar kai lau sungovia. Malu ala wawa.
Ai ale afio mai le afio ngisea. Ai ma olunga le afanga we. Suli ma feo yo le kar. Ai al ma olunga ni kanga we. Mai lava o kula o maunga si pa ia I wanga. Kai ngangi sa mo po. Kulou lau. Lea le moko al pa mangingo ama ke le vai e ala le kulai mai lo whakawha. Wa o kau mo fongo ko iniso yeti. O sio kolo. Ia o le a finger kamale. Inga ngai umis wha makalanga ia ke whai ke wau kangi lumal pa ia maulungo o Samoa le poko ni kula le apia. Upmong ia e re whai ngofi. Nau wheka lainga ko maunga. Kalo le papau. E le whai ngofi. Mafukanga, mafangafanga o moku sia. O ngā le wala au pa ia lo kāku kā pau siri. Kalo whai. Kalo whai si o māko ki ngā. Ai ar whangau le sawa. Ai inga ngei misi le awango ka mofo. O le lau le leitne. Wha leo, wha ilo le anganga, wha kai kap au sili to kako mkai. Onga le awango wha au kuinga mai ilo whakaupa. Lango sua. Inga I o uso ia. Palako kai kolua. E asu se ipu vai malu. Ka pengas kau maafkanga. Ka li aile sua o ka male o kuot malu. Ka lo sia ia. Ka lo sia ia walu malie so mako kama. Pai maunga. Danga wa o le fuku e ka whea. Ai pe kai. Sa ele sila I sikula. Whawhkai a ke oe kama. Whawhekai lo whamong. Leo e kuoa malo. Ai o ki whawhekai ke le ia. Ongare ka o mawhaka. Vi ia le kua. Lau sunga le kamaringa luenga kofia. A se o whamalo whai o le whaipa. Mai lava le iku aso sa whaako kolia so mako kamai ngasi le kingu. Ai o suru whai. E lo whai lava le whaiva kui malo fie. Whamalo whawhkai. Whawhkai leo kele. Pol pui e wāringa luenga le kamaringa luenga. Ai aru kako mkama. Kalo whai. Whawhkai ka poi mal. Koko uli. Se i o lava I alu whanga. O le kakalu. Ia anga lei mai le kua I la sunga kovia. Ia e loko kele.
mau loke mau le uku pale nganga ya awar ka wasi ngali puvaiola awal mkanga wenga le sawa ya pia waka umia singa mori mawa ali ya pamalulua ya Siokoma Dad Ye lofa fa mangalu mai wakari La se kau mo fai o rau fa kau va a mai se fa ngau le sawa Ye lofa fa mangalu mako Yo lava ka ofi wo mai on ka pinginga le kua singo fuanga mau mo hoi Saula ia Ye manguia lo malanga Soi fua mai manguia Faftai Ai le fasolole polo kalame fa mole tovia o te wala au atu ma le fa aloalo ya tinei via ma reima fa mole e o mai usul se la to pesi fa mole Aftak
malanga anko. Mori mau, o mo ngā lofa, mo la lātou te mau, te uare māwhitanga, e ona mawhuta i le telo tau sanga. O leisi vaenga le nā o le tātou o kalame e pe ona iai, kai mine e lātou nā atu e iai nisi o toi ino le tanga ruenga. Nā maise e whaataro sanga, e mauasa lātou o wanoa i le fiafi le nei. Ia, aina longo i nisi. Ai le longo mai le fai au le la no filipili pe tu watu le avano ia pe le ai malo lo oto le fai le fai au le aboi mau i le aso fua ia e pangale e fia mo ni mau foi nei te ma mo le lato ma tanga ma te ma ia taro le vai ia por fitalenga ia vai monga ia le avano nei toi ina ia to tonu ko te lei lopo le ale e whātusa i eito ina i tō tōru. Ia ai su mai am tala mai au. Malo whawhkai lau sungare. Kausi makanga luenga. E mais foi pa ia. Ngō whawhawhia ngai ngā male. Sungal sea. Mais foi ples king. Man mamalu o kau au fia ngi asu. E whawhua se ia lo kangaka. Leo le pumongi a. O le sa o kilo le. Por kalame o le fiafi. Sa au whafsoka ia le ofisa. O ka penga se mori mau kako. Leo ke vai o le sa wai whaupunga. O le makanga luenga. Sa whiku ngā i leo le ofisa. Peka. Ia leo sa ungoa le sungal kaika. Ai musu mai a whakalainga ia la sei. Fualau kulai. E whafose ia lo kangaka. Mai o se mea whafose ia. Ia, ele kaunga maali e whafonga. Peka. Ai o ngā whapea wa omi se mako mafkanga. Kasi lea whe iwa se lau iwa se fulmarkoulu. Kai mi kongu leanga o uru whale e kongo le maukangei. Mane makanga luenga ngei paptoitoi. A fuara iai wa alung el kors fulman lua kausanga. Sa o mga kuha o whakalainga ia la sei ngalako a makainga le ngaluenga ngei. Malka male ia alfa apai o i kama ia vai maunga. Mal whakalainga fo ia alfa apai. Ia lea lau sosola. Lea wa usuia le fongo ia alfa apai, usuia le fongo ia vai maunga. O le whakalainga fo ia kalo le vau. A leo ku uara ngaluenga. E mongi ala ua whaisi leva fo i o mako mafuka. I le amaka mai peka. O kea o mai ko kongo le mkanga luenga. O iai susunga ia ngō mangi mamanino. O ila ua ia ngā o kau mai sa amaka inga le ngaluenga. So se mea lava sa ofisili iai. O ha pol kalama le kako ngaluenga. Mawai aku ngō mangi. Su mai susunga ia whale atua. Mal whale kua ia Amelia. O le mele mau mea whafose ia. A ngalo, wasala ile ngalo. E maka ngō fia wha ia kaimi. Kele mea maka ngō fia sa maka u whaia ngā kaimi.
O ke kaungu mai la uongo kausanga. Kalunga amakale ngaluenga ngi. Ai fai loa. Se por kalame kual nga ale. Kual ho. Sa kofia ai au kual mkuka kulou. A o kaule ale nga. O soli ilo ingoa. A kami ngewa o su a koe fualau. Peka. O vae ia malima ko inga e penga o whakuai. O lo kangaka ngei. Le e su mai malala mai ngisi o. O le kalesia i aso. Kele nga whai aku i Australia. Vai maunga. Kele mele leiwa e whai a moa. Whapea fo le mkanga luenga lea. Ai mai se fo ka mai ala whapai. Kele kaimi o lo ku la i al kofi. Laka mai ngei a. Sa koe whai ari sui ngā kofi. Sa ngor sunga al whawhea ngai ngā. Wo or kaimi al kako sui ngā kofi. Ai si ilo lima. Kua kule mangoa. Pa ia lau sunga al whawhea ngai ngā malo kako mkanga luenga. Upumongi ala whawhonga lea kua. E iai la waka mamai koe popoko le au la iki kulou. Peka. E lema vai la whakokuanga ya ke oe ke makua. Le nganga whalolo lau sunga whawhea ngainga malkako makanga luenga. O ke manga o koe ku lai vai maunga al kofi. Ua lava longa ko mai malonga sila fia. I le vai ko kongo le kalesia ma fafo le kumalo. Fai upu foi le kumalo. Kalia mal fia sunga al whawhea ngainga. Kia mai se pa ia le kalesia. Kau ngō mai sunga le awhionga le lisea mal wharkua. E maalia mea sa kukupu. Pumongi ha le su mai le sunga le sea. Sa au kua lalo le kamangi. Wai peia ongia uso e maa kukua aku ya kia. Ya, peka. E whaafafonga mai ngai o ka mai e kia. Isi kaimi. Au isi kaimi e kau fuha o ko ingangi. Ya, ka lo fai. E fo o su mai ko via. Sa mangaku a e leo lo kaimi ngai. Ya ka ko maliu sa ulua su ai mal ka ko kamai i Samoa. Sa o fa kuinga kua vai maunga. Malanga mal fai au. Ele kala fe ngai su nga fai au. Su lau sunga le fonga le kalesia ko lua mal ka ko kama fai au. Fa kali mai le ai ngai Samoa. Si mamalu ak fai al finga ngalo. Nga maliu a kalainga ya vai monga por ko fa ya kalon mangao. Ma i mau tanga fa peke val aule kua. Ai ku mai ngisi aka mai mangisi. Mala malama ko kongo le kalesia mo mako kangaka. Ya auilea. A val awale kua. E ke maliu akua le ngungu e au ngoa. Ai mako ngofo foi mako. Au mai ele akua mala malama ile kalesia le. Ya ele ko mama foi awalu ya Australia. Oi a fai nga luen. Wole ska ka makua ko kia lele ngase fo. Le ope ke o Australia fa longo mai ya wo le valau. Oi ska ka makua ko. Pa ia le kalesia. Loko kele. Le wa umako alfa apai. Masi o kako ki ngang ma va ku nga va yaso. Le malanga ku ya vai maua. Laua fia maka mai le kako makanga luenga loko kele makam fainga luenga kele me nga o fai vai maunga kele me nga o fai alfa pai fai lau kusi ia le makanga luenga sai longa nga kulai mai peka
leo kulai sa maila. Ia o ko support i le sunga ya sa maila. Mongi ai kiki. Ia ai fa makua le suafa le li. Ke onga walava makoe le mau lau sunga le fa fengainga. Ka ko mafkanga. E o ia fa fo se e alo kangaka ia ai au mai le akua. Se mangaku ngai va nga le afiaf. Pa ia ai nga ngalua. Luaku skoa ai ko kulai se skoa. E fo vai akua. Ngase sunga ia smaila. Ia ai au pole. Le ia i alo mafangau ngai ku le ainga. Ko fa ola kulanga vai ka malo le. Au ang ingasi. Fafkai kamofongo. O ulangonga o ma vai ko inga ya ke oi. Upumongi ya. Alo ifola ia ba ai lo ki nga ya vai. O uso nga. Male ainga akoa. Kau mafai man ngaluenga. Ya. Pau leo se moli mau popo le makanga ngaluenga. Fa malulu ak fo i sunga le sea. Mai se sunga fa fengainga mo lako fa kua. Mai se fo i le afionga sea malo lo. Ya. Ma sunga fa fengainga ma sunga kai ka. Ya mangu ya kele ngi afiaf fa kai. Mai le upo le skoi ng savai. Awal mai maua vangoa. A vangoa fa auloi. Ene mai fai ngai koe mo mau. Vai aso le ko inga rea. Tula i maleava mal fa loalo. Sol tuli. Pai ola u fai ngā luenga o lo. Sao nei, mame nei. Sunga tai tai. Ia, tai nale stunga le. Sea malolo man malo. Ya. Ufoi le sunga le tamao le kale sia sunga le tea man faltua. Pa ia le mo lunga le au fai ngā venga ngā lulua tala lelei. Ya. Fa tala foi pa ia mo lunga luto ainga. Sam fai ngā. E le toyo e se leo. Ai wau tū lai. O au le te oloa le matanga ruenga. Se o saua se o faisina o mori mau. Leanga o te fau mai tono le matanga ruenga nea. A o sau mawhito ai mar fai aware. Vai ane suafa, vai maunga mar suafa taro vak. No, tulai mai le. Tulanga le te oloa. Pe al tau sanga e lua fe sufa amatila. Rasu lima. Ina ua fai poi poi a matila malsunga li fe fiau ia Jeremia. Ia ono sau leo, sau alo te rai titi e te rei, te matua a lea e. Tau sinu tanga luenga e sunga ia Paulo Ieri malfaltua. Ia o te tau tinu male whamaon o a uale matai laki rena iei. O te sau lo tara vau mo tau tarfou. O sau mai ane le fiafi. O sau o aira me tatu ai al tumaro lea. O le tangata le whautanga ta tala ma le whautanga lo roto. O le whautanga e tausi ai ainga. A le tō e tū māti e ai re ka le sia ma le mtanga ruenga. No sawa mo paua mea no mai tau o le mai tau mo ai. Whai tau o le sto ina savoi. O le poto, o le mea lofa le atua.
A o lau wa ai ma le whalongo. O nā e te atamai ai. Pau ale meno whaia. Nā le wa ai a ma whalongo. Nana whai o te sauro o tātu wau lai titi. Au o whaisi ma tua to ina i langa. Ngā luenga o le whailau tusi. Nā le wha ai a ma whalongo. O le peo no whai atu le whautanga e tū māti ai le kāresia ma le mtanga luenga. Ia, sida fia uma le au whainga luenga ngā lue. A o ana fi nau vai maunga i tono fono le tū mālo ma le kāresia. E leo se tō tō whaingo fi. Leo se tō tō whaingo fi. Au te whawhitai le atua. Na maua se awanoa na māmā futai. Nea te tala mai lana ata pōna pōna. Mai e whaasoa mai lana whautanga roto. Na maua i ni ai a wāre ngā luenga o lau mātou pūna no wai malpa ia na tanga luenga. Whailau tala. O le taimia nei o le atua o wala awia vai maua. O lona aso nei, o lona taimi nei. Lua afe lua sumaltolu. Lua afe lua sumaltolu. Whai le mātou pālota o le. O le whonga mtanga luenga. O na whaamā vai lea. O na lafo le ia sa maila le whonga mtanga luenga. Nā o i sā moa ma tau moa whono man pa ia i whanau. O whai matai alana ainga. Le winga lau tala o lona taimi nei. Wa lafa au penga e taua ia samaila. Whonga mtanga luenga. O ana au penga ia sa tau ai. Wa lafa lona tō mana fua ia tau moa whono man pa ia i whanau. Nā na uma na whai o mei. Ai wala au lo le tua to ina lea. O la umori maula. Ia o te whawhitai. Ia vai maunga i lana whaasoa. I le tō wha ma le uta tatala. Na maua i ni aina ta oto i si uora o lo wa. O lo wha o ngā ina pēr teimnei. Ia wāre puna no wai te tono ni tanga luenga. I le whaatino ino le whiau ma ngā luenga le tua. Whaafitai tere vai maunga. Whaafitai lau. Whaasoa. Whaafitai lau lolo tele. Ia, na maua ai ni manatu le lei moa. A wāre tato ngā rue ai. Malipa ia i tāpa au ma whanau paulu ia. Whaafitai vai. Tai whanau. A mā lolo tele. Ia, ai, te manatu tai au mo mau. Sira on tau on tanga luenga. Ia, sa noa le tamai whi au mat whala la whaafitai. Atilo watule pa ia mal mamalu. Ia wo. Tua me whenelo ma tua nei tai. Whai ale kuka i tua ma. Le lai vea. Whai no whanau family atu fo i lau. Sunga tai tai ma lau awa. Pia le sunga le sea ma whai tua. Ma le mamalu. Mua fia nei a fiafi. E le whai ngō fie. E le whai ngō fie. O le tamāne nei. E le whai ngō fie ia te au nei. I ta te awa ia. Umi se mawhutanga. E le whai ngō fie ia te au. Sai me tono le kalesia. O le ofisa foi o le kalesia. E le whai ngō fie na whaangano ia te au. Sai mi uma. E le mwhai o na ngalo ia te au.
e nofo al tau si o vai. Au ma ua nei mate finau. E le pelo ala tala. A tu vai, tu mai pelo tu olua ia tia se ma finau wat. Me al kako e kalesia e le pelo. Le winga ala tala. O ka se fa aso al zamana mai ia tia o te nofo ma lea la o te savali e o mai le so. Bala au le tua ia mai mau. O ka se a onga ia tia. Tali ngā malo se me fai. O loa le me fai. O loa le me o tu wai. Ma le me o te savali anga iai. Ona o le fautuanga tama. Me le ane na whaangalo ngata. Ona o se mawhutanga wa. Wa mawhana whana. Vai. Te loa fu lau tu alalo. No ngona le lotu bye bye. Ma le ai se isi. Sa fa malo si mai atia. E ale kalesia. Ino o. Bo foi vai mang pala ngalu venga ma ma vai atu. Sana ngona le pa no. Ai ia pele atu. O mai pele ma fana ia tia. Vai mango. Le ma fai una ngalo oe. La le foi se to e misa. Ma ta tino atu. Le ya se ma posiva ma tele misa. Fa tu fai fua mai la posiva i tu le mkuka. Ai abu tu pe mai na e pele o e tel mai atia. E fai fua mai. E asa sto ina pe o na ubinga ya. O ka se va ngalo sa ya tia. Ia na Paulo se molimau la fangia le atua le tina ia vai ia te loa wa e malosi ona e te malosi ai te tua le tato ngaluenga i tono le kalesia ia pape atua isi ia manu ia tele la whainga malanga mai maunga ia o le simea le alena le ngalo ia te au e uia ana au tau te pea o aso sa wale mati te falisa na uma te na falisa ula tu mai le fo wili pa na tu ia fai ava ia sai fafo e ta ula ia lai lo le ia si o ma fe au ia tu via ia na sa wale fafo fi wa ta si ava e fai mai ia o mai fo ti apolo ia le la le se si mate to ula i mai o le asa ia le wan ia o tele fai ngofo ia vai maunga ia ngo matai o le fai ava te vala au ia vai ava o mai o fa mai ia le okay ia me se kakasi nga ia ru maula ele fa pe ai pelo ele tau sau me voi na ele ngalo ia tia le ale ai se si maki vai kala i mai o ia sa ia mangia kele lau fai nga malanga vai maunga ia maua so no fuanga ile lang ai matu te apua ia tu o te pole mai ia vai ma le whanau. Lo matu ngā lulue ma le whamao ni lau in ngā lue ngā le atua so i fua ma ia manuia. O te tua ma le whai teti, whaingata whai vau pule. Tu foi e lili e wai whaingata whai vau wha alo. Ai lo wava ma lo wha alo te wha tō whamali atu, lau sunga taitai le nei tū la fiafi. Ia ona o ava noa le au maua. O taitonu foi o le ale a whaina i whina le matanga luenga. Ia so tū la i nei taimi. Ia i taimi o le matanga luenga. Ai a tonu o le nā o sila fia. Ia o lo nei tangata ia sa o ngalue ai tonu o le matanga luenga le nei. Ia a o le i alu e se atu. Ia e whai masoa o le ngā luenga le atua. Ia o lo wingoa o mātila a mani a mituana. O a o se tasi sa ngalua i tonu o le matanga luenga. Ia a o le i wala a wina i ngā luenga le atua. O le tausanga e lua afe maleiva.
ina ua taunu mai le susunga ia Paulo ieli ma le faletua ia faapaiaga o matou galulue o le tausaga foʻi lea sa tofia ai loʻu tagata ia o se tasi o sui o le ofisa sa avea ia o matei tupe sa matou galulue faatasi ai ma le tamā lea o le alala o le tulaʻi ia e le viiaʻe e le agaga i le atua ona o lana mea alofa sa tuuina i totonu o le matagaluega a papatoetoe sa fai matoomaga o le galuega a le atua se tamā sa faufautua vaimauga e lē galo lou alofa e lē galo lau fautua e lē galo lau tuualalo e lē galo foʻi lau fai feʻau ma lau faatolegiga oa a o tulaʻi mai le tofi le vaitaimi lea o le matou ofisa i lea taimi o le galuega foʻi e moʻi lava sa faalelelei le tamaoaiga a oo ina paʻuu faatasi mea li mea i se taimi e tasi o lana ana vatau sa masani ona tau ave a fai e te alofa a fai e te alofa i le tua ma e galue e te polonga a e te lē lagona e te polonga ai e te lē lagona leaga o le gaiti galue e te polonga mo le atua o lana ana vatau lea sa masani ona tau ave ai ai foʻi la faapea e iai mea sa tutupu a o le masani le afioga lesea i le taimi lenā ma le susuga ia ma le tofā ia vaimauga po o le susuga i le fofoga o le matagaluega le taimi lea ai ai me paʻu faatasi le taimi lea ai lē lava le selegi a le matagaluega pe o le taimi lea e maisa le taimi lea paʻu faatasi le staipeni o le faifeʻau ma se maliu po o sesi me tupu mai le taimi lea ona faapea mai lea o le vaega lea ia vili aku i seau boyfriend e faaigoa i le vaega lea stoiina o David Bush o le failautusi o le ekalesia aoao me tisi aoao a New Zealand o laʻu boyfriend auā o stoiina lea e ave ia i le faanoi pe a faapea i lē lava le seleni i totonu ina neʻi mea nē ua lē alu le staipeni o le faifeʻau a ua faaaogā le tupe fai ai le simea lea e manaʻomi a le matagaluega ona fai mai lea vili atu i lau boyfriend faatootaʻi atu i seau boyfriend ia e faatofā mali e tuai atu le sivaega o le tatou seleni e kava ai le simea lea leaga o lea iai le simea lea o le masani lea le toʻalua lea e nonofo faaigoa stoiina o David Bush o laʻu boyfriend ae vaimauga o le sia o faleaʻoga lea e pei ona taʻua e le tofā iā tuumaʻai o le sia o malosiʻaga lea sa o fesili i ai i le taimi ina ua maua le tala e le tofā iā vaimauga ua sau le faamalamalamaga a le suga le faifeʻau ua ou te ia i le vili mai faamea o te fia talanoa ia te oe a maua sau taimi ona e vili mai lea o lea iai le mea lea o te fia talanoa ai ia te oe ai ua uma ona taʻua ia le afioga lesea ia le mea lea ua tupu o vili lea iai matalanoa mai ua o lea le maukupu o lea e alu e faafegaluega ua e tapena ua e sauni o fesili ia e te mafaia le galuega sa o talifi lemu iai tamā ma lie lou loto o te talitonu o le valaau lea lea alii moa e faaogā ai loo ola
mo lana fe'au ma lana galuega pau lava le mea o te mana'o ai o lau fa'amanuiaga ae maise ai o le fa'amanuiaga ana i o matua fa'aleagaga ona pau a lea o le mea o te mana'o mia ma ia o le a la le tonu makua'i le fiafia le ko'iga ina ua o fai atu i ai fa'atou famali ai o le faipoipoga e fai rotolua le aga o le aulotu e na o nai no o matua ma nai to'ina palagi e lē mafai ona malaga mamau mai au kilani mai oi oaga ko'i ga mea o fa'apena o le kele mea o le saua le faife'au na ave oe toe ave oe fai fa'apena na faipoipoga i rotolua le a fa'afea le matagaluega tamā ia ono sa'i ma lie mai alou loto tu mai a'u sei o'u alu ia ae tatalo mai moa'a e lē galo au fautuaga e lē galo lau fa'amalosi taimi uma tatou te fetaui ai le sinoti ma mea e fai o lau fesili muamua lava o ā mai le galuega o fa'apefea mai le galuega mai maunga whaafetai tele lava. Whaafetai le atua mo oe. Ua le vana le ai sok tama. Ai sa o wha tama i ate oe. Ina ua o tātou ngālu oe. Ai le ngata fo idea e tā ua le suafa o le the late le sa Ferretti o Ouluaia sa whai mo tama i te tono o tātou mta ngālu wenga. A wā Ouluaia sa o lua fautua. O Ouluaia sa o lua tapu wai. Ma o lua tataru. Ia o le nei ua o manuia. Whaafetai tele mo mea uma. E le ngalo oe i le tātou mawhitanga. Aluia, o lo whaatali mai lo wali i mo oe. Ia manuia tele lau malanga. O te alofa tele mo oe, vai si o uso, ma lole on sa. E le whailo ainga ni o ta ainga i tono o tātou matanga luenga. Ia, ai, e tate whai mea ta ua i tua. A whai le wha lawe lawe o lesi, ia e mono lava ta ua mei tua e le whailo a i luma. Ai malo lava le on sai vai, malo le on sa e alum whanau, whaafetai tele lava mo mea uma, whaafetai lau whautua, ia, ua manu iai le nei tangata. Ai o te fia o suina se pese. Ia e a waro whātuai. Ia mō le tamaya vai maunga. Ia ai mai se foi. Ia o le tinaya vai ma le no whaalo. Yesu le alofa mai o te solaya te oe pe ata pe te levai pe asau le ma fui ia e fa Suafa o Yesu. Amene. Thank you.
Ama e ale, ia mtu watu lea wenua, suyo la inga tina ia mai, i whake koi, suyo la inga o le tuleinga ia talo i mabau, mai whalo lau. Whaftai mo le awanoa, ia e re wha umia fo i se, mo ni mau. Nei te ua whasiringi ia, po le ale ala o le tula. O isi mo ni mau a le kale sia. O i lātou sa ngāru lue mai man to i na o le amatanga. Ai o te tula i lo wawa ma lo whaalo alo. O le 5 tausanga taruai. Pato a matou o mai ai. I te tono le kale sia. Ma o matou ngāru lue ma le tamai a. O i maunga. Le ai alala mai le fionga mai awa. Le taimi mua na ova ai ai le whetalai ngā vai maunga. O le osi ngā whea ngai ngā a tō via ma leo tele, ia ma le kale sia i papa toi nei. Au te mana tua. Na oro le taimi o wholofolanga. O wau tilo solopo ai le tangata e whaia wholofolanga. Ai te iwa o vai mai le pito lea. Sa vali mai fai avale e tau le ua mai e ona ta. O whapea ola. Kamaleanga kamaia. Aina watu la ia tu ilunga i masawa a whetalaia. O inano o iloai. O si tangata e anga malu. Si tangata e anga malu. E iai le ma sota inga mea nā wala iona usau fia whaisia mori mau. O lau tala mo ia no o alu e asistoi le whitalainga vai maunga ina whatoa e le whale ma. No whesiri le iai a whapeo le ale tūlanga whinangalo le atua ia e lau whitalainga. O ai e te mana o eo le e kale si e whaiso mori mau. Ai whai melito ina ia te wa ai manu ma tumai. Awana i sau se sura wali ina. Ai sau o e whai mori mau. Ia e tūla e whai sau mori mau. Le ai o tala e tō e ai. Se fulu tau sanga talu ai. Ma liusi o tama. E o mai lava i le taimia ma te le i o mai le kale sia. E se le misia. Le ai sisi e vili i ai e tala noa i ai. Aina ua mama futa malto ina lea. Lau tala mo ia. O lana tausua. O le ngangana nga te whao ngā ina. Pei lava ua uto e tala noa si o toma. O i nā fo i la. E i aina mama futanga lea. E rei loa e la wali ia. O te vili i ai. O te vili ai ma te tala noa. O lana, na ele aso na whai ele le whono al mafutanga tina. No saula e mai ia le afo. Sauni uninga asio matou ai o lato whono le whai. Ai au maua mai ai. O le voi whakalikari ai ai ila o whai avalea. Pai mai saula ia. Saula ia ka whakari ale. Ia mati tala noa whaasoa mai. O le whaasoa ale tangata e alofa. O le whaasoa pe o no whaia, pe o toi whaasoa masi o tama, whai mea o le lotu. Au e te whaalongo fua isi tangata. Ia lua toa anga i le lotu. No whai a tūni la so naua. No tau atua wa maliu ia, vai maunga. I said, tune. If there's a chance, if I can get up and say something about vai maunga. And June said, yeah, im whai ona e sau. Manuia lo malanga vai maunga. O te le ta ua oi wai te lai na whai mai. Malo tama. E hawa mai. O te le ta ua o se.
o te taua o lo toma. Fai watuai leo la umori mau. O lea ua seu nei whanua le whatamasoari inga. Sa tautai o titai o tupu. Ua ngase fo i pāu i ia o le tai loto. A ua mo watu i ulu ma tumutumu la au. Le manusina e mamae i ona fulu. Ta alofa, ua folau sola e le toe fo i mai. Ai tātou te whawhetaia le atua. A wae le o ni au o fasia. Pa ua fia tu muli, se whaniu ale ale, ono toa tu ngā o le whawha salta wai. E le ai, o le toa lava ua sulu lana pelu, ina ua mae ana whe au. Ua wala au mai i ai le mata i sau. Sua le tuli. Ai ulu fale maia. I le oli oli, ma le manuia e whaapavau. Manuia lau malanga wai maunga. Baptai. Lea la o sauni mai, e whaile la tō pese au lofa, ilo la tō to mā, o le tantai hui o pai pese, su mai o lea whaatali le. Ia, whawhitai lawa mo le matou awa noa. Ia, e whaatalo whaatu le pa ia o le au whaingaluenga le susua e o la sunga le sea ma le whaletua, no whawhawhengainga, whaletua maali. Ai whapito se matou whaatalo whai le neitu la, le tina ia vaita le lai ma le whanau. Le pa ia i ainga na lua, whapia sa mo poto poto, o lo o tātou whaatasi le nei afi afi. Ia, talo whaatalo whalawa. Ave ia le leo le whaatau waa, e whai masui o le maa waa se e lua, ma le tuangane po le whetalainga ia tau mo whono korinito. O loo mata ita ina tupulanga talavoa, le neitu o le neimatanga luenga, e pele lava le neito e ina. Le ale tele foi se wha matalanga, o nei whai mai ale neito e ina. Keep it short and sweet. A tele foi tala, e tele foi mea e whaatino e se wha moi moi. Ia papa vai maunga, o le wo mai la whanau e usu se lato pese awa lo whamo. Oi, e whailoa atu ai o mātou langona. A wale tātou mawhtanga i le tele o tau sanga. Whawhtai mo lo alofa. Mo i mātou. Whapia fo e mo whautuanga māpopoa inga. O leo o mātou manu i ai. Whamangalo mai fo i lau whanau. Papa, o ani o mātou se sema leanga i le tātou mawhtanga. Ma lu ave i whale o lo i lau finangalo. O le ale ngalo foi oi tutonu o mātou ngaluenga whale tupulanga. I also want to take this time to acknowledge and say a huge thank you to Papa's family, our brothers and sisters, Perry, Laura, Donnie, Leilani, Semu, Mele, June, and Taumofono. Not forgetting our brothers, Junior and our dearest Lux, who no doubt have welcomed Dad with open arms. And also the grandchildren, Janae, Jaden, Deante, Elijah, Ezra, Emily, Paige, and Kojo. Thank you for sharing your Papa with us. We are truly blessed to have had time we spent with him making memories. As you all know, if this guy could have lived at church, he would have. But that also means you guys missed out on so much time with him, as he was here being a Papa to us all. But more importantly, it was his love for God and his service. So thank you from the bottom of our hearts. Papa, e te loa lau whanau e lima vai vai. O le ala le nao o mātou le sauni ai nisi tūlanga e peo na masani ai. Ai ono le mātou mea tau lima. Le ne o lo ngā lue ai le whanau pāmeko, au āta penanga, mo nisi o fufuanga le tātou sinoti le nei tau sanga.
O le wa mātou tāpena ina e saula e te ofu ai le langi. Our pāmeko hoodie is one of our many pieces of clothing in the launch of our merch this year. Wear it with pride, Papa. Ia manuia tele lau malanga. We love you. O le a wha si mātou moli mau. O te wala au atu ai tama whanau. Lava. O le neimatanga luenga. E susu mai lumanei. A wale tātou pese au alofa mo le tātou te mā. Aolo ngā solo mai. Aolo ngā solo mai. O loo iei nei tuanane. Tuangane. O loo fiesa o noa wale tō teimi on mātou te mā. Where's Philip? God is good all the time. Nei le tua. Taimi uma. When we first began church here in 2012, I remember Uncle was the first person I met. So my first church service, we got here. I saw this old dude with his Santa beard and his blue shades he had at the time. And I knew I could settle in comfortable because of him. Every Sunday, I think this was the time when he was working at a biscuit factory. I could be making a story up, but I think he was. Every Sunday, I'd be excited to come to church. Every Sunday, he had a different biscuit packet for me. You know, I was first in the car, got to church. Every Sunday, one different chocolate one, choc chip, the one with the red in the middle. And that was his gift to me every Sunday. But every Christmas and every New Year's holidays, he'd give something to me and my siblings. And it meant the most, because at that time, it was hard, but Uncle always made it easy for us. So when he got sick, I knew I had to see him. 3 weeks before he passed, I went to see him in the morning. I was late to school, so I didn't mind. I was going to get in trouble anyways. I got off at Middlemore. I went to the hospital with my mum. And those holidays, I was working. And my last payday happened to be the day before school. So I went in that morning. I gave him my last bit of pay and a card for him. And Donnie was there. I'm sure Donnie used that $50, but that's all right. One thing that always stuck with me from Uncle was his fist bumps. When I first met him, "What's up, little man?" Fist bump. I went to see him on Friday, and I couldn't give him a fist bump. So, Uncle, this is my last fist bump for you. I'm gonna miss you, Uncle. I'm gonna miss that beard. I'm gonna miss everything you stood for. But everything I do this year is gonna be for you. Manuia Malanga, Uncle, I love you.
O moni mau o tuana ia. O tu o la mona. Ile soifua lue o le nei au auna. Mai lava ia mātua o le mtanga aluenga. Leo o tō tanga ia o lava ia loma whanau. A malulu o tuai tina ia vai, ma le pa ia le tātu ainga na lua. E le whai mo fia i le matanga aluenga. Pe au na sau noa nisi o tama, matina. Le foi wa langi e tu pulanga mahalo ma whanau se pese e wha ma bae ai. Ma tau tino ai o la tulangona ona o le mātanga ma le nei ta mai tono le kalesia. Me le wha malulu atu ai ona ua umi le tātou pol kalami. Ai ele manatu sala le umi. Langai whaingita tangata na ngalue ma le whamaoni mo le atua. Ai bala ua tilava ma le whaaloalo, pa ia i ainga na lua, na e tanga i ane i ai le pōkalami. Ia le sui mai le ainga o le tina i avai, ia whapea foi le sui mai le ainga o le talenga i a talo le vau. Ia whapea foi ia po le talenga i avai maunga ma le whaaloalo lava whaatai. Okay. O mo fakula wa. Lau songa kai kai. Aku foi de pai o la wa wa o pai ka ma buka ele nga kai lea. Fakula de pai a pasingoki. Songa i sea. Mele pai la silasi o kapo inga ni ya pi ngol fa ma ya vai monga. Pa maluru wa o e vera foi fala era ia ngonu ngala mo uskai ku sai tsang wanga sunga kai kai ko inga ko kai mi ko wanga wa aya le ai o wari lungo pa longo e o pa longo nga kuwa se vai pepe ngalo sunga kai kai ia solo foi o maga le la o vai ngi ko kasi ko inga li ka ngumai lau sunga kai kai bulalo pia ngalo pe mo sa mo siko inga ko kasi deli ka mo mai usai o lau sanga ala pa si ga boli mau ile ma ko ma kanga mer kama ya vai mau yo au ni e wa ke longolo psiri po ai o au o le ko pingo lo ka ma e pa nga wo vai e kusa lao vai ia e lo se si o lao a pai kaoro ko pingimongi e li pa pe o pe wa ke le ma pa ni le me o le ka senge ma le dia wa we ko pinga ga ko ma ko vai kai mi o ma ko ma ka vai monga sa ma ko malanga i sa mo le ma ko yungi wa maria ku ke wo umi vera pol fala ala ko mai ga me ka wa la ko pa fonga yai sama ko sa mo le makor yuni ngapai o Amerika o New Zealand Australia kukuila Samoa mako malanga ile mai monga mai mako ai ngau mai o mo le mako yuni ngapai le mako mau mai la fionga ya le niwa malano mai teminga ku lai mai mako ai mai le mako yuni Papai lo le makoinga la pia pina la sa ya saungi vai o ko da fanga o banga fa si pinge fa ma o ka ko ma kwanga ke banga fa nya ka ko sa fai o ko nga mai pap makba ko le oi nga makko mai le yuni ai nga makko mai fa se sa mai le ai au pa ya ko da ke ko me fai lo ya
mako vai kula le ia uri lei. A paira ue pinga leo ka mai pai pai. Paira le mako sa pai mai a vai maunga mai spoi o mako ai. O inga paswa fai lo vai maunga. O inga po kan po nga ka ku vai po male. Ku malo le mako sa pai. Mako mai lo mako ka ngoma. Si mako ka ma foi. Si lo vai maunga le. Ko inga ni pa mo le mo. La le wi golo ngo vai maunga. Vakpolel ko inga ya. La le wi golo ngo vai maunga. Vakpolel ko inga. Ese lo le male. Mere mo ngaka e. El mapo pa siri mo po pe mo mai lo ngo. Ma nga yelo siri vai maunga. I vai o e. Wakari. O el vai maunga puro ko vai maunga ko a. Mo ro wa ngo pe me ke ku halo ko vai maunga. A palati po ku. Ela ku ai sawal sa me kau ko sibi. De puya e o vai maunga. Na kala ko inga kam. Mai o sori. E me siri pa ka ke ko ma. O leo o lo sa o ngo. Vai maunga lo inga e purea wi saule mai o le chiku. Ora pa inga ai lapa. Kuro ko fe ande ke mlanga vai maunga bo. Ya tier kala nga i mako mai lo le o mai ngen mako mafkala ko ngi ngi sila. O se kagaka nga lue ma fa ma au mako ai. Ora kagaka foi e loko kele. Ora kagaka e lofa. Kagaka e loko mawala lo foi kai. Ai si de ngaka o nga kausi I mako va pe ngai ai. O pakure ai vai maunga. Ai ngor ngaka fa mang makai ngaka ko le ai. Ku lo do ko ke o fa ya va ile ko ka us fa ya va kam le ai. Wal be ngai le fa pa inga bor ngaka ko le ai. Vai fa ngau ka ko le se me pa le ko ngoi. Nga mo elo le mako ma kale ba shi mako ka ma vai monga pa te porki nga ya vai nga ka foi e se foi le nga ka vai monga le kere ko faro ye ka ma ya vai monga mai papo vai fale o peale e mo pelo nga kopi ko vai kale sia lo ye ko inga a pa ye vai monga ni me ko ma ko ainga e para ngolo ngala vai mongo ngala lo ngi pa ma ko ainga ka sia ro ba mongo uma ko ya haru ma ko kari nga ka ese le yo ki ka ko vai monga ya paula vai ese me mo pa fingalo le ku ele pa se ua ko ri le pula fai le moko o al vai kai mi o mel vala o le ku ele ska ko me no pai ngo waru le asi ngasi ko ma ya vai monga ora ko le vai mai vai ku ni ma o man ma ko ai o pekchol mai foi eri mai ko inga ya ke vai ko ri o le ai a pe ko nga ka mai ro kam ai ke no foi man ma ko ai o yo la ru ge la fa fe o el kai wa le di e pure o i kuso ye kai ngai ka foi man ma ko ai o yer kai vai mai au pa ko ne pai au pa ko le ai e fa te ga wi o gato ai kumu le loko lofa kumu foi le anga marie ka duan ma ko ma ka vai moa ke ri lopo yese meu se vai monga ko ma ko ainga o se kanga ka ese foi pa lo halo kumu pa lo kumu le lopa me uma pa ma ko ainga ko ale vai monga ki vai ya ele o ke la kwai pa io le kale sia la sunga ale kale sia ngei a pai o langi se vai monga ko va pe ngai ko ma ka ngai ko ka le sia fa mo le fa mangalo vai monga mari ai nga pa fa yesi me fa le ko ma ka nga ia pa do si mo li mau o lo pa ko ver pala e mo lo pa lo pa kai ta lo fai lau sunga te tai mtanga luenga te tai o le sauninga pa ta lo fa foi de
Pa ia o lo au wa. O lo fita tonu iai le nei aso. Mai se foi le malu mau lunga le sa whainga. Au whainga luenga pa ia. Au whainga luenga tofi le tua. Le fio laua fionga le lisea malpartua. Ia tai nane le maabe ese o Samoa o poto. Tulou ngaia. Nau mana o au te muli atu i le pese a le tupulanga lea pa meko ua mai atu. Nau mana au te soso ia e lea whainga. O lea o to vaina le muli maua a le ainga o le tausi ia vai ia mai se foi o le tō whai a talo le vavau po o whetalainga fo ia vai maunga. O se tasi o whai a vā o le ainga o vai maunga. Lo tō si la fia. Si piliano o tu ulaupua le ngoa. Ele o Spiri Gonzales, a Ospiliano. Asi, i le whale mai a o ta oto le whetalainga i a talo. O le haiti se mulmuli le. Ina ua umao na o moli mau o le a o walu o te a onga whai au. Tolu a whesiri na whesiri ngi aia o le to ina lea. Po o la ba ai tingi fangu. Po o la ba ai ala. Malaysi. Po o la ba ai me o ona. Tere itali. O tere itali le. Fesiri e tot. Le mafuanga na lai ona uletad. O te mana o se i o tofo. Se i o tofo mua i le 5 tausanga lea o te whinau ai. Vai mau. A tonua e mawhai e show a tali i. Ona ai ala ia wa e sau noa i aitu lou le mamalu o le tapua inga. A tonua. Lea ua to i ti a tau lau o le whamoe moe. O le toi tau sanga le nei e pangalea. Tau nua tu le maa singa ma le tina le ainga o. I le whare maa ialo o iei lea fionga le sea ma le whare tua. Ar taimi lea, tau tā pena le malanga le toi ina lea e alu e. Whai le maliu o sio mātou a inga fo i tua i mātawha. Ua tō fia ia sio mātou a inga whaitele i nei e whai mo mātou sui Samoa. A sotoa nai o lana malanga e alu, a la asfalaile tau fia to ina lea. E o atu la le maa singa o lo iei le sea i le isi vai aso na so ai lo nasu sa. Pai mai le sau noanga le sea o lo tau fia pia, vai maunga. O lau malanga i Samoa. E le ko maliliu. E piliota. E tā ofi lau malanga i Samoa. Ai sea. E mana o mia Espiriano. Ma lo tua fine i a peruana oi. Pe a whai alu tau lau o le whamanui. Ia pangalia. Wale tau lau. Wale ti.
Talofa. Talofa ua mapu e le tia sa. Ua lolongo foi le atu ti a tau longo. O ngalu lolo ma ngalu fatio. Ua na o na faafua ai le fati. Ngalu tau ma ngalu fe fatia i o le a au. Ua na o na faafua ai le fati. Pe au lolo. Pe au ta oto. Pe au malie. Pe au longo tonu. Ta lofa i lau lupe sa tu lima. Lele ua fai langi le turinga asi. A vai maunga sau na at. Tu mai lau wha atua tuanga se i o tau ma fai lai titi a. Toe a. Toi titi a tau lau o le wha moe moe. Aluia i le langi. O lo wha atali mai ai lo matai. Manuia tele lau sunga le taitai. Manuia le au whainwenga pa ia le atua. Manuia sa mo poto poto. So i fua mai e manuia. Ua pu e le makilua. Mani o whiroa. Wai wa. O ngofo ia. Kia maulunga. I o kou susunga. Dao wharu penga pa iha. E kua. Mara kou whari kua. E mamaru ese. A inga mukapa apu. Ia lau wai pese. Lo lako suahi i ngāre kua. Amu ia o kou, kou manguia ngā. Walang o kulai. Se whai dawa singa kala le wā wāum, kusi lea. O kere i haru sori kua. Inga ua whāronga ua mai vai mangalea. Kambore wa. O maua sa makaranga ia vai. Vai mangua sa mai. E rei koe pēga e songe ngātangi. Mai. Mai maunga wā. Mai maunga. Awa sa pēle e ka ngātangi. O se ka ngaka rofa ko kongu me whaera inga. Ioi. Ala kanta foi lá. Kamaria, no kamu o ka. O ora pedi. E la ko vai, ko on mako ai. Dai nesi vai on mako ai. E au fai mai, i ka wa ora. E ka ora la ko vai. Kamore va. Kape mai a kala sesi. Oki o kou mako kama walaku. Raku kama mai ka kinga o kou. O mkara nguangan mako ai ngara o mga whai a koe. Kape kala vai. Kare. Kare. Rapa kari la inga su praso mua. Paka ngā kei le pega aku. E paka ngā kei. Alai na ke ro umavea. A fisiri lorea. Don't get no come. Go car wanga ngai fai.
Ini pese roi ko menga fai. Yo. Ora na e do manga ne. Ai opa me lon menga manga ai. Mo de ki le si de se mo ka fai. Mo nga fo la kala la fai, mo de skala. Da inga nga ko. O ngola. O manga fai le ne umma. I ka u de le da inga. Ai de uia. Yo he ola fai mai. Ai ka u de le da inga. Menga manga ka kaya. Cái miếu mà phải mong à, ok quên rồi mà, nên mong gì à, phải mong à, nên mong gì ok body, ai ăn ngon body, cô chỉ là phía thôi, ô thằng cái này, vai phát, mà đâu có mấy ai, vai phạm bao nhiêu, lúc qua. Nó không phải phạm mà là sự lóc. Áo đó cả. Là cô nghĩ, cô là đốc cô nghĩ. Bà mà cái phố đấy, cô là phản áo ngày lúc cô vào vậy. Và phố ngồi ở mày. Bốc con nê cả thì. Ai nhất bây giờ qua. Bây giờ úp vào úp. Nhìn ngang nó ngày rồi úp cô là ai ngà. Ngalaman pahinga. Kamananga lo. Oy, putakan. Ale, wala wayo po. Ay, nai. Ta tu mag. Idea tua. Ito e mawa hoy nis mekeli. Ale, tu e pule tasya o ye. Ine uma. Nếu ta đuôi lục ai ngay, ai mà phải đâu, ai nên phô đề, nếu mà nặng là mình mong, nuôi, nếu nhũ đi đây, nếu cái phải yak, thì ngang qua đi cái gì à? Anh ấy pele cái là cái gì? Cái gì à anh ấy? Nhưng anh luôn mang mang mấy cái vào cái sang à? Mà cô ai về miêu à? Chỉ có cái sang à? Nè. Bây giờ bây giờ là ông aku nuôi. Ngã câu gì cái gì ấy? Đâu phải là ông à? Yoi, câu gì đâu phải là ông? Cái gì ngã? Kau wing, au roku markala pangaman be, au papa pingi. Yo, kan kau nga, kau wing au roku, nga kau si le kali sian ngai. Phải nào? Kamor kala leila, nada fongo. Wai mawa. Mẹ, mày áo rong tama, na sei, pulu, wasa, ngaro wasa, ori, koi papa, ayo lupu, ay kia, kangat kangai ma, pero ang ngel kalan lay. Kau wing, mày là hiu có sao không? Bây giờ sao gặp? Sao đi xuống à? Phải là xuống nó bỏ xia. Hôm mà ông à, mày ai đi? Để chút sẽ phát cho tôi. Tao nó phải mai sao vậy? Cái này phải, sao đó mà nó phải học cho tôi. Hôm mà xuống à, phải là. Suma sunga, Paulo. Nem mau sa wai me dolo. Kau lu mai ba biao. Om no le ro. La lu es para tua. Ala tu pu fa pa tu. E vi u ma tu i. Suma. Ya la ba la ta ave sama. Thank you.
Kau tinggal air kau tambah. Orang tambah. Ai faz cai. Toma dia boleh buat kasih, ambil tadi. Kau aina oleh teman na kano lembang ia mai matafa oleh uso kotalo lembang leo sumai ia fai se mo mal na tono foi o leo nga solo mai ia tua fa fine ola na au na mal fa lo la Maloak ka ko sa ngingal ngay fias e mumua nga papayak ulang sungar kay ka sa ngingal ngay fias ay si fa idua ko mako ngay ya ya sudah viale pa ia fa ta fa le malu ya sungai le seamal faletua ya le tau simatanga alwenga au fainga alwenga faletua mali ya fa per pa ia mal mamalu ese o Samoa wa fie tono nei mota mal au fainga alwenga ese le atua ta tau mafutai o lo wati utelela tu mai mato fana ia na le fa ailua to mato ia o le matou whanau e toa se fulu lea whai o le matou whanau tusalai e toa whaua maali liu ia toa fia matou le totoi ia wale whaatai lea tua mole soifua ma leo lau wa mwhai au nau lia mai le nei tu la o le matou whanau o matou matua o nasa le malu pelenise o nasa masunu e matawha. O le matou tina o patisepa matiu ale pasa o nasa e mai utu ali matufulele. Ia o matou matua na ia wafai ilangi fulanga wa leise si o toe mai. O matou la nei whanau o aue matua ia o au vaotane unasa samo salupod ia o loo tuagane le pito mai atea o nasa Iosefa ia po Uncle Joe e ta'u e lafa e tamaiti ia o unasa Iosefa unasa ia o lona so mai ai lea male tina matua lea o sia uso lea ia ua lau sila fia lava ia o Miriama pelenise ai lupatea ia lona ali ina o le sa ai lupatea le sa au na fo nene ka le sia Miriama ia
na suso o ile male tuangane le wa mali watu tuangane ya talo le wa mali o ile pito mai ai ya suso o ai e ile mato tuangane na mali o le titi lava ya o fa vai o lesi fo ia mato tuangane wa maliu le na tu e wa trele ile isa mo le maliu se mato tuangane au isa mo ia avole o atula na malanga ia ona ia le mato isa mo maniso mato ainga na wa le maliu se tuangane na tu e wa trele ile ia le na uso so wa tu mana ia ile ina o mase e mani unasa o le ina pito iai ia ona so o ilia malesio mato uso fo i wa maliu o fuatino faitele ia wa maliu fo le teine na tu sala e to atolu tama ia wa maliliu nei male teine tas ia ona so o mai ai lole sio tuangane le nei o samaila masun ia ne sa a lolo tu fo le nei e kalesia ia o to sila fia fo i wa le o tu salma lo sil tuangane nei malona wala na masio fo le ia China ya umale o le tuangane le so atu ai male susunga ya samaila la upama maima sa mika ia o le fale asi ule ai ngol o le tamaita ila ia ai la titi ai le tamaita ila ya samaila fa aftai wa nguti afa alongo mai ile fe pui pa ama o fonga savai ia na o le whanau na mātou ia e toa tele lama mātou whanau ma whanau le wa awe mai ne ia so ia o la ua tu atu le mole mau ia lātou a ia se me misi ia no whapopole ia na mua atu le tuangane le ia karofa e lua mea ka ua le o langa o le kangaka o mea fo ia lua Wanga o le kua ko kasi e pule ai. Pule la le kua. I lau kou so i fua. Mo lo mako wola. Awa o le pule a le kua. Lea wa mafu ai o ngā kako fikis sila whai rengi e fia. Ia ngu o le pule a le kua. Ai, sei, wha makalaku. Ia le kala. O le kala le wala au li o le mali e koa. Mai siki. Wala au li ai le mali e koa o le kupukonga. E le kui fiki. Pei lava o le whaapa ia inga ma le whaau le whale inga o le inga le skera sau Pasifika. Fiki. Manga mia la e wakuai mangi. Au siva ma se pese a konga whapea fo i Samoa. Ia e whapea ngā fo i fiki. Ai a wakula kupu ia e whai mwhamsingo po i sika. Ia, o whapea ngā lea o whai. Ua whai le whaasia fianga, o uma o ngā whaapa ia ma, o aku te kaimi o whaasia fianga. O whai fo i lai le malai. E kai pei lava o le malai o Samoa kia whau. O ila, e iai fo i whale, ngā o wala au lia whaapikoa, ia po VIP, very important people, ia ma meo ainga kau kupu, pei la o whai la ia fiafianga ka maiki o kāre o whai pese ai koe o siva la ie ko koe. O whai foi la mare lansa e ku siva e wha muli ai le. Ia re fiafia. Hoi whorone uri ia kupu nge i koko. Ke maka winga foi. E rua kupu ia i mara kui fiki ia koki sirfia. O fiki. A ka ore kui o le upu wha apolengsia. O le kupu ngā. A o le kui fiki, ngai koki sirafia, o le kui fiki ngā wakui kei.
Nga baku ngi or kui fiki nga ave ia ir kui Samoa me fale ali ele kui Samoa. Nga le nga mawalong kui fiki. Ya ko fongo foro le uri de wa umole me ai maka ro le fai ka ro nga kamit. Ya se sili lo le o le kui fiki i le kui konga. Se fa mo le ali i la ufionga le kui konga. O ke le i maka la po ke va ai i fa alo fa konga. Ya fa ya kuro le kupuong. Oh. Ya, ore nei. Ai ai la ko nga fala, o ile fala ai umango sa sala mangongi ko nga fala. Ya fa ya ko la wala ka alo mai ka mai kudi lo ye va ya ko oyo ka mai. Ya, male o fongo fa mal va ya ko. Oi. Se o mai vo e pungo mai le o mai a kamangi ko lima. Ia mai lo fesidi fa mole le ufionga de kup. Ia i se mea e fingaro iai. Ia e fai aku o mako fia ai se fala. Fala pura leo ki fala ngolong aku oke. Le mangongi mai o ngā fala. Ia, lei. Te oro kamo mai o umang fisi fala fo ingi mai ako fo ia fa umang fili. Ia, mako mo mai a ho ia sa fai le la mo ku I fo penge ia lai au kali le ia le wa fara ia ai do ma oh ia fai mai do le ole ku fiki ia Maria ko seu ai ia fa fianga fa sa mo fa ia fa mai le lu pico ia fa ia ku ia mo le ia fai le ava ko fu sa ngingo meo ava fi ke mai ku di pole ngao mai e ko ku di sa vali mai I o te ko mai I mai fai le ava sa fai la ia ku I fu popo ia ala ngu fu fa ma dia ko o ia fai mai do le ia ma dia ko fia va ai de ile ia mo le va ko ma dia oi ai kam sa mo ka ar mo wala tole mai ya o mai do le uri o mai ko ku ya le uri fe mo o mai ya it's net te perfect ya fa ko lo ya ma de o mai lo ku mai fa foi o mai ma de ko ye se me ke manga oi ya fa ya ma de ko fa ko ngi ma ko fi ngu sengiu yo lo le uri ko mai ngiu mai lo fai ngiu a mai lo nga ngiu ma de ko ai le ngiu a de ko nga mo ko fiki sak mar sali se ave a se sidi da uri ya ma o ngi ku pu da uri ya a fa ya ku ye ma yo o de ko nga mo ko fiki ya a mo ko era ya o lo le o mo fo da uri e ngiu sa va va lo lo uri sa va va ko fa ya la kala mari mo ko ia era longa ko da mari ko kala le sile ki ai wa ngalo ya mari ko mo nganga sa mo ile ko ringiu le sikupu ia ava ya ko lo de ma akalo mari ko e ko lo de mari ko Urua ko urua ilua kama yang sahabat wajah kumoi fape. Ia okupu foi kama. Nanga samu ole malo kupu. Ole malo kupu makaka. Ia Samoa. Merde. Kako sangi ngal ngi yafi. Sa umanga ko le au le kala inga le afaro loa Samoa. Ai wilia ole akawia inga nga ufa poi fala ku mangu pe ole kala ya maka dia mananga mai wang. Po ia la al fanang fulu. Lo kau se su o mele vai fangua. O fo mai ku lang. O I ku au mele ala kaua. O sa ole mele la ngi usai lua. Ya, ko si le fio pa ia la vai o mangu kele. O lo kau si le fo ia ko o mele fa ko. E fa persa fa inga ko fa le ula. E ka wai ku kau kangaka. Ku ia ia ko si le fo kala le usonga ko mo pule le le kala fa ngongo kangi lava
e ku mua mo pule kala ainga mo la ko kama ia po ainga fo mo mala ko kama wa o ngaka e kala nga ku puma ngaka kui sama au makani ho ainga fo ile kai mo le ba o funki fa pe upu i pule ongo so la fai le ala kil se yo akula ba ka kai on fu ya o kaeao i o pa i o kupu o le kamari. A o kaeao lava ua whai mo kako. O kaeao o le lei, e ie le kaeao le ngei. Ka ngu, ka iki, i sa pali i svai. I o kaeao fo i o whaalupe, o le kaeao ngai maka ngiu fia ngai maleaka. Ka ngu, le meko kisi, ya i mangongo, ia o le kaeao fo i le ua whaalupe o makangiu oi o le u mau kuangiang. Te ka ngua ki lava fo ia kuala kalipope, le pope la kou lo pope, ia ua wha langi fo i lea kaeao le kala lei. O le kaeao ngai le ngafuanga, malaiola ma ngafuanga. Ia mai ka ave kinga na ko ma ko o ko mo fina mo fina fa o de ka ko mo ya ga ko fa ka ka ya ele ngo le pe wa se wa umi ka ko le la ke fa ya koi le ai o ka ya o le ka le pa i o au fa ngalwenga la nga le umi ole o i na fili e mari e koa, ma fusi fusia pa ia, o kupu mari o rea kungu, e ave lea e whai mala mea lofa mo lea kua mo langa whingal. Pai ole renga whai i mangua, i le mori rea lunga mari e koa, i mori le kala i mangua i a koe mangua. Na whai e la i ere ole whengainga lea, le ka o le whengainga fusi fusia, i le kaisa masama. Ia ngu ia punga mai kala le o ai lava o silisi dia ku pa io o le au fai nga luenga le ku ma longa finga lo pa io kupu makamali o le ngu au fo inga fo kia le malo le o kapa lava le ipu le ku ma longa finga lo hala le ia ke ko au fai nga luenga io le ngai fiafi ia ele fa mia se ma ko upu langa o vele fo il fala ai la fasinga ko mai kala lo uso le o ka o ngei ma ua le ma kupu fa ka sifo ia o uma ko ngei kama ma ku ma ango ma abu ko ngei ma ua o ma ua la ma le sa ma ko ro sa o fai ai o ke fa mo ia ke oi i do ka ai fa mo ke ia ke oi do ka ai le e sa fa mai vai oisi o kero aso o kere ialu wenen konge fai ma ka ngwa ngal ma ai e fai ma ko em ve e se kamarolo e o fai ku ya vai se so angi mai sa fa kuang a mai sa fa kuang o le sa fa lo mai ma ka ngwa ngal wal lo ma ai ia le kala aka vai ma mai ia vai fa se kai de uma kwa ma ngai la de lua ka ngong pau a le me ka ua o le lua ainga ya mo le lua ainga le fer fang a ngongo wai le se ainga le mo yel fia be a le ngongo fo fer fang ya o le si me ke le kala fia fa ma kala inga le ma o la ifo mo si o so ngai ai se fa ya ku le fo ye le ya ai se umi lava ya fa uma kala wal ma o foi mo si uso mai o le yo la kala il sua fa le kalo so fa so kan se uma o fa uma le o ta mo fa uma la ye fa so kan ya mo manga e vinga le tua Jesus. Ona le nei as. Okay. Oh, ai as. O tu sai man.
Io tōna, o te nimi tāi, o te whamawalunga ia, ona o te matua. O le wale, o le se whamoe moe. O le se o ke makanganga iei, ma o whamawalunga ia. E o inga e whai whea. E o oa ia ianga kala e maalia I sikai. E le maalia ia ki au. Ia whapu wako. O ke ni mika ta puanga. E o ia I ni puanga. A le kuanga nge alia o ngā olonga whawhong. Whawhonga I le maa I whapo I le maa I wha. Ma le loko wa lalo. Ma le whaiko wa whawhingi. Ma le whaipanga. He's more like a father to all our children, our grandchildren, and all our cousins. He's more like a father. Everyone like him, love him, respect him. We love going to their house. But to me, I think I never know how much my family loved me when I was sick. I was sick before him. I thought I'd go before him. But thank you, Lord. I'm here. I'm here, and my brother's gone. He cooked for me, sister. When I was in hospital, he said, sister, ole se mea e whaanganga o e lo whikau sami o le ho'ulo o le mangongi se mea ai. Ne pai brother, awa ke popole. Ale mangongi se mea ai la e whawhanga mai e ulunga o leo ke maa losi. But don't worry. Whai mai, okay, I know what you want, but okay. And then he goes, what are you going to cook for me? Whai mai, don't worry, it's a surprise. You wait and see. I'm going to go and cook for you. And I got no taste when I... But when Rose come with his surprise, oh my gosh, it was a surprise. Because he came with only 2 pa'a and a sua and 1 little fasikalo. And I said I ate it. It was no loss of my appetite. I just ate it. It's all finished. And I said to Rose, is this all? And Rose said, yeah, I didn't want to bring much. Otherwise it's waste because I know you can't eat. Like, oh my gosh, brother, bring a bowl. Why didn't you bring the whole bowl? It's so nice. And then I read, oh, is it finished? I said, yeah, it's your daughter. She said, no, just bring that. And I said, thank you, brother. It was a surprise. It was tasty and it was so yummy. And, yeah, okay, I get some more. And then, fa'aumi misa ukala. Ile alofa, ola ole siaso. Mako o skali o afoi. O se kangaka ke e fai mea maali o fai aku poko mel mako ai mako ya sisi palange o ka o fai lo la workshop time. And then I said to them fai o kala maali fai, and the end I will ask you question, and then after all I say can you hands up if you have any problem with me, if you hate me, what I do, I say, or what? Can you hands up? Oi, hands up. Lunga lima semu, and Meli, and now Pama's daughter, because they want to be funny, but it's not funny. I'm serious. I just want to know who dislike me or don't like me or don't love me. I just want to know. Now I'm going to ask you, what's your problem with me? And then Sam said, oh no, Auntie, I was trying to be funny. No, what's your problem with me? And then Mele, Samu didn't answer. And Mele answered, yeah, you know, Auntie, my problem with you, why are you so beautiful and young? And I said to Mele, hallelujah. You know what your problem is? You're jealous of your auntie. And they laugh. Isn't that fun? They make fun of me, and that's me. I want to be funny. Yeah. Ola ukalangonga ikamaiki. They, oh now. And then I asked Tane, Unasa. Yeah. And Kalu.
what's your problem with me? And then they laugh. And then both of them say, yes. You know what's the problem with you? You go and you talk too long. Now, I was thinking, but it's only 1 minute. Now I'm going to speak in English so everyone knows, because we got Palangi nieces and some other people don't understand English. I really listen English, but I try my best. Now, okay, he thinks more than he speaks and know more than he says. And notice more than you realize. Second, he doesn't afraid to start over. It gives him a chance to build something better. That's him. He wants everything better. He's like an ocean deep full of secrets and treasures. He's got heaps of secrets and treasures. That's my brother. That's why I'm very proud of him. And his life has been tougher than anyone realizes. Yet, he conquered everything that aimed to break him. He has a strong, independent soul, along with a kind heart, like everyone was saying. He is so talented, spiritually and in Ta'anganu Ufa Samoa. He's very intelligent and very soft-hearted. He's a person with having in someone's life. Amen? That's true. That's my brother. Kalo Olevavau, Malanga Mafale Upolu, Unasa Perenisi. And he loves making people laugh. Yeah, and that is true. Making people happy. And even make them cry with joy and good feeling. That's my brother. He always have a good feeling. No matter I'm Whamawalunga or whatever I say, he's always happy and have a good feeling and doesn't even bother him anything. He's a person that keep our family together, to laugh and help each other no matter what. He loves his family. He loves Vai's family. But most of all, he loves Papa Totoe congregation. Above all, he loves his God. He serves him totally in everything, every minute, in the best he can. So, brother, I thank you. Thank you for everything you've done for our family. You like a father to all our whānau, even our grandchildren. We miss you so much and love you so dearly. So I let you go now. Have fun and enjoy the new life in heaven. See you when? That means later, soon. And I'm sick again. We never know when, God. But I love to see you later, brother. Rest in peace. Amen. Yeah, my brother, son. Later tua. Tai mi malava. Later tua. Ya mai le se amen na mo Yesu ne. Amen Jesus. Menatui.
te i whatau mateina. Ngā runga te whapo. Ma. Te mwhai. Yaman malu. Sunga teta. Masih. Suatu paya. Film hacer. Yaman malu lo fengan. Itu. Dia sama betul. Fatuno. Yaman malu.
Ia. Malo lava le on sa e tātou mawhtanga. Mo le sile fia le tātou a inga lotu papa tue tue nei. E whapea o tō pa ia male tō mamalu ai wa lewa ona ngasi na mai. Ele i lewa. Ai wa la i titilo na sifofonga. Awa o le lotu ane ina a mata mai tasi iwa balfitu. O le urua i whai pese nei le kālesia nei. Na o mai manu reua, pātū nei i papatoe nei. O le urua i whai pese nei i papatoe. Usu pese, ai por mea le wa alua tu ai lawa malona leo. Ia e le atua i mea uma, whaafitai le alofa maleanga leo. Whamali atu, o le asito whafunga. Ia ua pau lawa o le leo i ai nitu la. Tua te pēle atua, a tono o sisi taimi, ua sau o batu leo tele. Ma te whaalo lava, ia manuira tatu a fiafu. Talofa. Paulama si ulang ona e fia batu. Ona si o tuangane. Ola u whaafitai. Ona se tuangane. E tausi whengainga. O se tuangane alofa. Talu mai na mātou whiola e. O se tuangane e tausi me whengainga matua whaafini. E o mai lava ina ua tuu. Walu e se maingina ia mai le ainga i Samoa o sau ina i New Zealand. E le whapea o se tanga e wana o tuptupua e fo ia. E o te vai i tuangane fo inglea e whasi tua whawhine. Pe a whaalong tataha o laiti aia. Ai o te whia moni mau wau. E le i tupu sea tūlanga i le wāo o au lava ia, ma o tua ma uso, ma tuangane, ma sio matu tuangane o malanga, ma whale o polo, o la lona i ngoa lava leana, wha ingoa i Samoa o matu laiti. Paul sanga tole o te mana tua, e whai makulinga i asoia, o si o kuanganga sa maila. Wa o sa maila. Pei o ngai ia le e whātau sanga e se maua. Sa maila, pei o si mako whai mea aia i asola inga ua le aonga, ina ua umatu le aonga, me te tautara sa o hauia. O le matotofinga la mātou laiti. E mauteo e amaia alala e whai ele mea ai, e lakula ia masun mātulau swafa. E latula masun e whai ele mea ai. O susu alala. E le ola. Ala o mako ka whawhau ko inge o lai ki ala po le kaibalu kau sangpea. Ia whai lo matulinga. Ia po le ala ke le lopo ko sila firma ko e fola e ma. Ia po le ala le la popo au ala o
Oi, o ke o vai ai lunga. Ia, la kuasa mai la ule si ila lunga le fai au. Ia so ia. E kulia we sa mai le e mai e ko e alwe e a menia la le fai le me ai o le vai su la ia mai. Ia, ke fa maria kula sa mai le. I fo isinga ka ku nga kai. Ia, e se ai me fa mai. E nga kai. E se fo ale me e mafofo iai, mafia iai, ngā ka whaua. Ia, a si o kua ngangele. Wa ku sai valu kau sanga vai ma o mare. Ma si o kua ngangele. Malanga mi pale polo. Ia, ele ai la se kulang whapenga, e ka ilo iai. I wanga vave fo ngā se mai ngi sila. Ia, ela ai, ia, ai o ke whawhekai, na sanga whawhekai lea tua. O fo ai mai se tua ngane. Mo tuanga ne mo fo ia. Ia mato. Oni tuanga ne tau sife ngainga. Tuanga ne alolofa. Ia, e dai sa tau tuana. Pai ele tuanga ne le. Wa e fai o. Wa una fai alo to alo lai titi. Ka o ele me fa ngale pe ko lai kiki. Ia. Fai alo ko lo lai kiki. Ia. Wa pe wa lo we fai lo ainga ai. Ia ai o te whawhitai. Ia o onga. Maanga ia i ole moli mau nei whanau. Mai te whawhitai i le atua. Ona o ia fo i au nanga. Ma whai ale tuanga ni i whanau la i ti ole kalesia. E ma se whai amata ainga. Ia e sa whai mako wa onga fo i whaasamoa e. E ma e au ele. E am tu fa mai fo ilanga ia kaleng ia mako. Ia oisi ia e mangua fo e ia lava e fia ia de kaleng ile ku fa mai. E ia fo e ngau falongo e solo a toile. La kwa lunu tu mo ele mawale ele mawale tu fa mai tuangane. Ia amu ia lava ia nisio o whanau. O lo o maua mai se lato o le almea, se la kukaunga mai le. E tu whaanga ale tuangane lea. Ia, ale paulea o se tala, tele lava tala e fia whai atu mo si o tuangane. Ai ua vela le whala. Ia, o leo te whawhitai ai. Ile ono sai. Ia, whawhitai lava. E wa mani liu tua. Wa mai maua ia o pe mantau. Wa o le ubi. Wa kongu foi. Wa o foi o le. O le black sheep. O le a ea le. Ka o whasa mo o le nea. Kasi whai a ngāne. Koe ko kasi al whai a vale o la mako ai. Ngā o le kui uni le kumai o kua. Sa me fa fesa le. Ai. Oi, sorry, masau lai Ascadia. Sei falle. Ai sei fai sau kala do kuangangi le. Pe una sau no le uso. Il ke le lo po wa ikale. Kuangangi le ya kia. Di kai po ama. Ke le I va aiangi folinga. E ika. E kali ali aka. A vili mai asi mai lawa. Pau ali kala. So. Same. Pe o fai mai ai ia. Page ma blisi. Inga waka waku o ngase le fale mai. Ma o malanga mai lia ia asi. Ngale va ai mai a wa. Mao mai ma se tasi o uso. Ya foi le langi. Kikiro mai polua mai. Ya, o lea lava. Umianga mako mafuka I asu. Gaili tina ya mai, manisi o le whanau. Manisi fo I uso. Iona iaia, sungalua pia, mapatsepa. Kongo le poku, e lai kiki le poku. Awa mako iai uma. Alua le mako kalanguanga.
Whapia mai leo lang kala. Nge kewa o kōle fia sa o kala o le awhai au. Ia, le alanga kala la awhai mai. Kewa kau kango mai ua kule lima o le tina ia mai wa le so o ma vai, so o mai maa. O le uso ia pongai ia malau telo le whanau. A makale kala whapia. Ki kilo mai a kia. Ia e alofa i lo uso sa maila. I kala leo whai mai a kia. Ia e alofa i lo uso sa maila. Kele mai ai si kala. Whapia. Mea wai whapia ngā mai e jau kala o lo soifua le li. Whai mai, ua whai mai le ma waenga. Ia o tō wala lofa, ia whionga iau nasa mau nasa. Ia o ko maua le whea alofani. A ia sili sili le alofa. A le maua le alofa o le isi le isi. O ke le whea alofani fo. O le kala le wa makanga whai mai. Whapea po le ale mea wakana ngō mai whapea le kua ngangi. Alua lua kala. Whaasanga mai ia June. Kausi whalele lo kinga. Ia ea lofa lo kinga. Whaasanga mai siro makua vai. Nge kei fo iwa e kuhaya i lalo le pū. Ai e punga mai fo i maoe e kongo le pū. O nga mako kali e lea. Whai mai siro makua vai. Ia ale e punga fo i o nga o le alofa. E le uma le alofa. O le kaimi nga paia nge ilonga lesi o nga lima ilonga kali. Pa pele pele. O tu taumo fono kori yeli. Pe o le taimilea na mato la ngona ai. E moni la vanga kala i au whai mai. O langa wha ma vaenga ia mako. Wha pialang kala. Tau mo fong. O au manganga. O au manganga. Ma whai mai le isi kala. Wafo i wa. Leo lai kiki a o kaulela longa kala i li kainilea. Whai mai. Ia o ko wala lofa aku i le sunga lea wa o maloni whaletua. Ia manguria le kaunga whai. Unkoi whapea mai fo i lea. Ia lofa aku i le sunga ia tō via ma le whaletua ia leo tele. Whai a isi whamakalanga. Ai hi ulava le amako whamawai. Ai kamo mai ua kulo ima. Mo moli ako o lo whaanga kele lava. I le susunga, i le whawhia ngainga ia. O tu mau ma le whaletua ia leo. Ai maisi ai, lo uso ia wangu tia. O se tua ngani alofa tele. Nga whai loa leo lau kala. O leo fo whai lau mo li mau. O li mea ngā sa whaapele whai sa ukala. Ai se ka ua kupea wa leo wa alu. Awa oma na whai iai lau mo li mau. O te whawhetai ai lea tua. O le mea sili wa alu si o tua ngani. Awa oma na whai iai lau mo li mau. O whai aku. Whawhetai brother. O mea oma lava. O oe. Wa ova ai atu. I loo wa kukupu a ema loo wa aia ki o i aso ia. Sa ese a o winga. A o kaini ne. Ua pei lava o eo kako kama. O winga uma lava. O o fōlinga uma lava kako kama. Kele mea lofa. O lea. O le whai kausi a inga. Kaukua loku. Ai sili a. O le alofa. O le alofa. O le langakala lea ia o kou maua le whea alofani.
ia alofa le kasi le isi. O le mea ngā o ke moli mawai, o se kangaka alofa kele. E le alofa la e whaapito, e alofa whaasafua so se kasi. O se a o ngā tele nā mo wa au lava ia o maua le alofa whaasafua pei ona whaatino ma whaali e le tuangani. Ina ne I umi, ia la whaamatai I se mori mau. Ona o Yesu. Amen. Ia lo me langa brother. Kai mo ng sa ao singa lua mingo ke fa uma koe mako up ia fa kai kiri ya ki o kai ng sa I mone I fa pe foia ku sunga fa pe ngai ngolo kalala mai la ia fa kai kiri la ai o le nei kai mi ia e pa ia ku lo leo I ainga o vai o se Paulo I le ngai ainga pa ia le ainga salvalas ai kai ngange le pa ia le makua le fionga ia le ngiu o lo pui maru iai kui sa mau ma le whaale fio kula whan whaafikai la au kou so kou au o ngā lau kou whaikama whaikik pi kuli ma le so whaakawhaka e mori e koe la mako whaafikai kele la au kou whaanganga e kusai ma le wala au pa ia le kua leo so leo waka o ia o sau se kaimi kai au ia o ngā kaku koe whenua e fo lea po lea so fo mo lea kere le mako whaafikai pe o whaiaku le kaimi o kea ia lau sunga le kai kai nei o pa io le kua lea kou ke ui o kou au whaafikai o kou foi kou ki whaapa ia inga sa mua maonga ka mali mo la kou makup o lea kongu ia o le mako upulea I le ngei kula o le kako saunginga whaafikai kere lava whaafikai le ongsa Ngui Boleh O iai la sumafua whaauau ai moli mau o le tātou ainga. Ai alofa atu o vela le whala. Le tātou mawhitanga le nea tiapi. Po hawha au. O loo iai le nā fu eto iai sui o le tātou ainga. I le asumafua. Ia, whakai lau sunga to via mo le whamanatu mai ia ai te tonu foi o le nganga lea. E mai tau atu o vela le whala. E sunga I whawhengainga ia mai se foi le fionga le lisea ma le mamalo o le ufai ngā wenga. Le ala leo tulai atu. Ia, tātou ainga, to e maua le tātou wa mnoi le sungfua, to e whai enisia tātou mōli mau. Ia, e manatu atu o vela le whala nea fiafi. Koe au ainga lua, ia te nane tanga luenga o sa mō poto le nea fiafi. Me le ai, whātamu atu wailu tātou ainga. Koe mo wailu tātou wa mnoi le sungfua. O le whātamu atu le malangang whalala. Ai o le a o mai ia le whanau, e usu atu le lātou pesi. Ia o na wha umatuai leo le mātou mōni mauni ne yasu nganga whālo. Whātai.
Ya na faitila tu slide show ya ono ina ikoia na kama maya talo pauko le selenga ya mboga ni pawa lava
tau whanui noi ma le nganga whalua lo sunga le titai te lua iono le nei lava po le po whale ainga o le pele fo leo le whafonga anga o mo le mau ainga ia o tel tonu lo ia ilo lua manoa ma le fionga le sea ia ao sa manoa upu lava mo lo nei whatau wa ia le ua tulai mai sa o stai ale sa winga atua na le o vai wa vai al fo kalame o vanga le pe mo sina manoa la fa mo mole pe yo ai no sa mo fa an ko ya pa man fa o mai a ko kalame mo ya ai no le ile ma ko boxes ia le tele o mo mau sa fu ale la fa pu la amata lo fa pa tu tatu nga God is good all the time le tua taimi uma u fa tu la fa pu lo mo mau le ni fia e lua me o te fia mo le mawai ia nasa talo le fa foi tau le tunu e le tau la e ia le maa o stafia. O talo le vavau. O le maa le tua wa lewa o na tāpena sa whaonga mo lana ngāluenga. E le tau whafulu ina fo'i le pasina a tau tai o le atu lau lau po vasaloloa. O talo o le pasina le tua wa afu le soifua le ngāluenga. Le sa whafonga le whatunga ina le saunoanga le fionga ia to le foa le whasalonga whai whiau. Mai ano mani so mai malo tangata. So mai lea ma le fionga le sea le ua whiangai ma le sunga ia tō via. Fitu tau sanga ele ia se whai whiau a fua lo tō sila au te taunu mai o se taimi whainga tātele. E le I whaingo whie mai tōlo pulou I le ngāluenga sa whiangai ma whitai tunga iai whailaunga le sa whonga ina o la tau suaf. Le ala lawa lelo whia tule mai. Al meo tau li whale mai le ngāluenga wa wha isa le titi le vāma pālang. Pe tai o le ngāluenga ina wofi mai tasi lea toa sa tū. O le mai tau a pālangi o whainga tātele alo ma whanau e le kālesia. Ai no mātou mafuta ma whailoa e mga alue. Na utangia e pālangi lo mātou whaololo maau. Tu a manoa ma toi teu me umalava I tūlanga o le ngāluenga whaawau. O le amatanga leo le ngāluenga. Walu tau sanga le iwa o ngālulue pēr. Pēr no whai atu la oto le mon mau. O le meo te ilo ai le tangata le nei tūlou le swafa vai monga po le talo le vau. E manatua le loto le whaasalonga wha bisinisi le bank le ANC. Sa ta uai le bank o le Yes Bank. A o manatua le tama ia talo le vau. He's not a yes man. He's not a yes man. He's a tough man. Because he had that love in the heart for God. A le meo te fia tau tino. Tele tonwe la ngona umala whainga luenga. A ho ina nau nau le whainga luenga I se mea. Ai leo ngatasi ma le futia ma le umele. E la ngona le mafutia. O tole teime tau e ola pelo mafafau. Le ase mea whina loa ele kalesia e fi whatulanga ma whangai oi. Au tāpene se launga e whalai au ma whamalus au le kalesia. A tūlai mai le whawhonga o le mtanga luenga. Tasi le mea o te la ngona ai le nganga tōlo pulo. E masani au no tātou mai tau a iti winga tangata e pe whaale langolangoina le whaiwhi au o se tū whainga tā. Pe taisa o mai tauina le mea lofa lea a talo le vavau o le whaitala maa lie. Tangata e tō wha, le tangata e pote wha fia fia. E ti ngala le ke leo sa ningo le lau mai kuma lo lunga talo le vavau fa mai au ako ke popole. Fai mu mua tatu ainga to a fai e leo le kalesia. Afta umase launga wa levanga kape. Al meo te loa e sili atuna fia fia le kalesia fa longo e le tulai mai
a talo le vau nai lo la sa le sa mai ele pulela a uma lao na mafelo ele matalo fa sole ko fa le ko unga ke le lo te no fa mo tilo mai la ta pe ata tia ja vai mo pe fiu la vale a fa malita la vai mo tama a wa ki pole o kala la a le si ko fo ai ko fa le galesia po feo ko ko le winga na lo chala Taimi lo so songo le malo si tangato upu tangato tala tangato le tofa e na knife tonu upu le wala e lu ai al fe so swani le pula al fe au talo le vau fa fe tele mo ngalwa o le si vainga masaina fangitai e ai me ai ka fa le kongo mai sko inga le va ia otopea na le fai masale la fai au la tino wan petai na tanu ana mea ma fa le leina mea umale ma ke fe lo ai sino ti ma fontanga e opo ma fe lo ai ma kisi a le vas muli lava ele fa mai mo wa no o lu fa le potu na o ia ma tina ia vai le tlenga ya tau mo fono ma le tausi ya ru ya tune manai whana witi. No wholoa. Ta mau wale loan. Lua se furu lima tau sanga ma te le toi whai loai i le tūlanga wha pastoral connection. Au te wha taia le musa le whianga le seno ma vai le malio al wha pai whamai mania te mosa wa manoa. Te ua le loto o lu wha le tonu le poto le ngase ta otu avai mau. Whailau tau talanga, whaila mātou talo, whailau mea lofa, whailo le mātou whelafo inga ma ua whtalaia tau mua whona whai mo whonga o le tamaa me se tina ia vai. O le whete na inga lao le mea lofa lea, whalua, whatolu, ngali liu mai lo le whonga o vai mau. Taimi le whtau te whalongwa ilona si ufonga, o le taimi o mawhatianga. O tau li la longa na leo, a iaia le upu na ia sau noa ia tau whalatua o le motu o le hafi mo le tua. Whaiati atalo, o lai tau whai talo i se tūlanga o le ngangana mautua a lau te loa le nganga o vai maunga o ani whale tonu lo mawa tanu il potu lea. Tau tali a vai maunga. A lofa le tua sila mai whamanga loa au i lo tāwa. O ani a leo ni masei teu i le potu le nei. Whai leo na mātou. Tara whafte te lea tau mawhono. La ngona le loto, le moni o le whamaoni o le saunoanga le sauno i ai i le wii o le ainga. Ua tō le matu pala. Le lafo, le tō wha, leo ua tu ia tau mawhono. O mamana tau mawhono. Wha umara i o le mo le maulanga o umalo taimi. Vai, whawhitai te le lava. Le pa i o tātu ainga, whawhitai lau tō wang, le leima lau tō tausi. Mō ma awa tau sanga te le sao tātu mawhitai. A leo fia maua lava sawa noa le nia fiafi. E te ofalo whai lo tātu tama. Leo tu ole mawhitanga. Ia a lu tau ma sani lava. Pa o se toa e tō tū le toa. Ia pa ufo ia pa a puo e tup e pa ua te tup. Ia ang le leile tua i o tātu ang na lua le mawhana o lo tātu li tātu talitonu le fasiling ia le no whanga o lo tātu tama e le no whanga o tātu tau sini o iai whamai le to ina le eisi toi tangi le eisi toi tinga le eisi toi whanono a le ana vi ma aleluia e le tua whafte tia le to via mo ruam noa manu tia le mawhtanga le nei po amen. Ya, ele aí não fazia com a tua e não fazia.
pese tolu suma le iwa. Ia ai tā pena mai tātou whai la unga le nei a piapi wha mole mole. Se tu tasi ai unga le au pia. Na ngā ua loa le lewa na alala i lalo. Ele I whaatino ina, alo mwhanau, ia I lātou wata I fia whaari, ia o lātou mō ngā lofa foi, mō le lātou to mai le aga ma le whaaloalo. Ai le asu mai le sunga I a whaiva, tātou whai launga le tala le lei, ele nei a whiapi ma le whaaloalo. Night and new and blue Hawaii. The night is heavenly and and blue with one more? Okay. Happy birthday to you. Happy birthday. Come with me. While is on the sea, the night is young, and so dreams come true in blue Hawaii, and mine could all come true. This magic and mine could all come true. This magic sorry, Nana. See, Nana, we do it. We done it. Don't be scary. Scary kid.
因为放了，我领有鼓励，可以说谢谢你。Punitia eleita ala umole malama lama me fakta wa atapuni la mana Sone manu tatawi masuyetu Just tell me, what does it spell? Y-E-S. Yes. Now what does E-Y-E-S spell? E-Y-E-S. Yes. What does Y-E-S spell? Eyes. Yeah, your eye. Manatua, Manatua, Yummy? Sorry, Nana, you missed the fun. We're going to Makafa'an now. I like yours. Are you pissing on me? Aku ni fangi. La for kau le malu. Me pongo le kau ni fangi. Cheers, guys. Alanga Israel.
ai le tu le mene. Pule a ema la tari. Al tari whaila iore. Ei le tu e so se me. Alene me o mafua tupu ia besi. Tele lo pesa o la tari pesa o to. A o lo te tu koi pule. A o ngalo ia Israel, ele pule Israel. E pule le tua. Tato whana malango i le pule le tua. E ao tata ina ailo soifua. Ma lima tata ina ailo ola. Tato te whatua tua. Tato te to. E le pa ufua lo to wafu. E tau i mai e le tua. So se awala. A le tau i mai aoe. Te kolaki i fo lo to ua. A le tau i fo lo to ua. Ia pe te umanu e i fo ai leo whanau. O mai whapena. E fo linga o le tua. E alofa so si tangata. Alofa ngia i le tua o tātou matua. O na sai. Na fo si whale tongo stoi ina i tātou ba. E tō whamiri. Ne u whale mea i oa i mangane. Le ai am se meo suia. Au ale me le usui. Kau umi ke le langa. Ia aona winga whaavia i ate ore toi. Ia me le whamani i watu. Lu whamangalo le aona. Ia le whateini e. Whai ai nungo whimari. Ia taitonu o a whai na ilo whamangalo. Ia o te le pole i ai. Awa o le tofi o le o sisi. O le tofi o le tupu. O le whamangana. Ia talo sia ia. Ia whai lau tō whawhatu. O le whamangalo o lau ua. Ia alofangia le tua. Tātou aina o tātou mafuta ma tāpua e. Tapu vai tasi tonu le nei maota le nei vai tau le soifua. Tātou ale anga whatasi ma pāte patia le anga le leo le tua. Ia le soifua me manuea. Momoni atu e nganga whaftai le ona sai. Ia e pe iau si te fia ne se sauninga pupu tātou sauninga ia malo lava le hapare ma le ona sai ia wae. E rei koi whaingi si mōni mau le uso nei, ma le ua nei. Ia ole nei au ria le so fua nisi fo yo mōni mau. Ia o nai koe te nia e tātou te sa awhi ai ma awele nganga whaafitai i nei tua. Ia ono nāwanga i lei ma au o nanga reuso nei. Ia peo nga lua e le ngata i tonu o ainga. Ia e meise ai le kālesia. Ia marisi no te Samoa. E la masa e lua ma le e taitai o le sauninga. I le saunuanga whaatalofa ma whaafeiloa i pa i o le malu. Ia ma tātou umalawa. Ia wāwhia i le nei tū la whiawhi. Mōni huri ngang whaafitai, le sua le teitai e sauninga ia, po le teitai o sio mātou tū mālo. Ia mō le amanau tū mai ia te e whaisa ukala. Ia i po le nei o le sauninga, pāle ainga. Ia o le talenga ia talo le wawau ia, po le talenga fōi, ia vai mau. Ia e afu ai ia le nei pō. Ai eno pi tanga le uloko ngai. Kasian minggu kiri. Nang ada utia maya tu bayang Korea fo, bayang no sabaila, bayang uma, tu loi suafu masuni. Ipo kala me fo der polisi
E lo tau sanga a umanga e a onga ia ngai sau le tuai parisi foi le po ulutu. E se vale lua kau sanga na. E na o le ono ala masina na o mai kulisi i o sau i. E matu ke mafutai ma fatino po kalame na a foi le kulisi. Ia ona masi e kulole le loi Hastings i le mesa manga lue ai. Paputoi toi e le ngaro ko wang le ke le contribution o ko ia au tau mo fai ma i le na fui mai tau ia mo ngā ruenga pe ona ngā lue ai. O po kalame fo de kulisi le si le fio. E ave le o e ave i le ulotu. Se va ai le kalesia pe ulo vale pe firemu. Ai lolo ulo vale. Ia o wanga kai ai ngā le koe. Ia si po kalame fa o win ai. Ia pe o se tala pupu wale. Ia langa lema ke masangi uma malvai ngana i temi sa matunu. Ngā lue ai. Ke le pulu lanto sao. Ia i tulanga po kalame kulisi pe ona matu mafuta. Sa mako fa ma vai le ia. Ia ona mawatu e lola ia. Ia lo. Nau kom fai fa pupu wala ula ngol pone. Ne kele yo pe si ngo so ma. Wala nga pa ngela ngo mo si fia. O fa salanga lo mene butu mai acha. Fa sala kai kai ku malo. Ia ono foi mai. O fiwa vidia ku ko fare su aku oi mani ia sa le tele. Alu ase vai ke fo mai nga po fenga vidia nga ia. O fiwa ka kali mai o kele. No si ke fo a po fenga vidia. Si o tātou tālo. Le leo no mātua tua, e iei taimi e tīngā i le alofa e mawhutanga me nei o ainga, au lautu mo e kālesia. Ai mai se lava, e nau wā fia i mātua le te leo mawhutianga, pupua ngā, o leo langa pe aho o mai. O mātua iai ma whetu whae le nei tu la fia fila ngona ia, la ngona mawhatia. Le ngata ia vai o alama whanau, o uso tu whawhine ma ainga uma mai mātou uma le nei tula fiafi. E leo se a fiafi whaingo fia le nei mo i mātou. E uia, ina mātou fia o mātou pepese, ma mātou talanoa pa fitu whae. A o iai lawa la ngona. La ngona ti ngā o le alofa, ua le mawhai ono toi wha o wina. I ona ua o mai le wala au, i lawa o auna nei. O mātou wala awai i ate oi o i mako ke o i ai o i ate oi upo le ola. E mapu i ai ti ngā ma whainga tālo langa nei, pe aho o mai mo i mātou, o mātou wala awai. Ia o mai alo ma whanwhana, mo vai ma le whanau, a inga whanau noma i mātou umalawa i le nei tulawhia. Ia e whetalai fo, e whi au le tala lei, mo i mātou uma. Ia ono le suafo Iesu. Amene. Isi whai upo e tasi o le tusire sa foi tawina. Mo tātou le nei tūlawhia, whai po suru lima alo iai upuia. Pāpea, o le tangata, e pei o le mutia o nasa. E pei o e funga o le vau. E whapea o na funga mai o ia, a wā aangi mai iai le matangi, ona le ai lea o ia. Ua le tau iloa fōi o ia, i le mea sa iai. I want to speak on one verse from our reading tonight, from Psalm 103, verse 15, are these words. As for us, our life is like grass. We grow and flourish like a wildflower. When the wind blows on it and it is gone, no one sees it again. O nisi o upu mawhauwhaua tāmita le whai salamu. I le whai upu lea pe o le whai tauina. E winga ma ai o so stangata so I fua maola le rolangi le nei. E funga mai malau siusi le tai au. Ai a ngia loa e le matangi o na leto I loa lea. I le mea sa iai. O le make up now tangata, so I fua. O e maa o matatu umalawa. E lau siusi. E le tai au. Ai mangu le afiafi.
te o na angi al matang fa penalo na mo malia tu ile vai au na ile of city ile vai ngale o le city o te city na pa uia o mea o le tangata so i fua maola na lo langi le ka o sa uam ko ya sa uam ko ya sa uam ko ya. Is this what life is for us? We appear for a while, then vanished and out of sight, and never to be seen again in life. Is this who we are and what we are? Peo tātou elena. E ele whawhika uli o le, e kale sie ko nito na mafua, e no tusi le apostolo pou. Whawhika uli kungu ala lea. La mea mamata upo fine wa iai le kale sie ko nito, ono ua whai maile tau tele, e nga kaka ko i. We live for the pusa oku. Vaenga la na mafua ai o na tusi le apostolo pou le kale sie le. E whaamanino lele iai. Ma whai atu iai le karesia lea, how foolish life is without a permanent place to be after this life. Ai lava se mata ngā leo langa. E so i fua maola i tangata, pe a whai a ngaka i. Whau lea o le tusi le apostolo whapea. E te tau so stangata so i fua maola le langi lei, ona iai so na taunu unga. E ka kauanga iese me taunu iai le tangata. A iele catchul melea. E te tau na tāpena. E iei tāpena ngā le tangata e whaina, ia taunu le taunu unga lea. Whai o le nefia. E te tau auna o whai atu tātou o tangata malanga o leo langa. E a whātia li tele o pupu ngāma whawhitauri. But we have to continue. Ina ia taunu o le taununga. E ele whaupunga no taua nea ua le whaisi lewa. Whapea le whaupunga le nā. E whōringa e whamtau te silu no winga. You must climb the mountain top to see what's on the other side. E le tau ona ea, le tumu maunga. E whamwhaile ngai loa, e isi si me tanatu. O ka kou fōle nā. O tātou o tangata whea ei. O tātou o tangata hae maua. Ar me piko siri un kau. We have to reach the top. To see what's on the other side. O kau ua ngau kako. A whaila e anu tangata a ke ua ngaka i lalo mai. I ono le taunu lea. E le taunu ngai te tau ona taunu i ai. Nai ngā laitia ne pe ono whātu lau kong whai e wha pupulanga o bela whala. E nai wha mana tuia ne whiawhi o whape mai. O le ola e au noa ma le atua. Po le tangata e au noa ma le, so i fua maola e au noa ma le atua. O le ola mau le nā. Life without God is life without meaning. Ma ngai i o le mau. O le ola mau o le ola i le eiso no winga. Po le ola e wha sama noa. A le saua maru. Sau maru.
sau ba lea pe o ka ko feito ele no po feito nu ia. So if life is to have meaning, e te tau na sao le awala tātou te sao mari ai. We need to know where we are going. If not, then every road will get us to nowhere. E te tau na e si la fia mauloa me kau ki oanga iai. Ale ai. O na vele o e mao tanto o tangata lei loa o le larola. E lua tangata o le malo le atua. Na o tangata i tutu i tonu, ma tangata i tutu i fafu. O tangata i tutu i tonu, pāu aia o tangata o le malo le atua. E hoi le, whakau ko hoi le tāpou o tos fu. E ngā oru ko kongo ko lima ai kū fafu ko lima. Mo tāpu nia le whai te toa o le awa noa. Ua le ai. Tāgo whai an tātou. Sui whaanga wai bonga le ai pe ona. Tātou whaalongo longo ma. Tu whai e le nei tu la fiafi. O se tangata e tau tōlotu. Kē leo kau sāu. Ka pena fo tō telo an tātou. E a whai tātou ki o aku kui wafu. E ta sila nā mea whiwhi el tangata ia. Lua, o no langa le nei e pupu masasa. Po le ale umi o tau sanga i soifua maola isi tangata. Life is too short, no matter how long you live it. So make good use of it. And know that life is a gift from God. Ole mea lofa le tua i so stangata. Ai whaonga. Whaonga. Ole tātou mata whaioilina. Ole ale au le lei ma le mana ia. Ole o langa o stangata. Ai a whai le le o na whaonga. We need to be wise. Ia tātou wata mamai. Ia tātou wola ata mamai. Ina ia e sira fia magako iloa. E ele aso kau kia umai in mea. But life does not end here. Kasi le whawhangu mo tātou le nepu. Be wise. And live wisely, because one day you and I will die. Awa ni ngalo yanti oi, awa foi ni ngalo yanti au le mena na. Ina mana nei. Iko supo feme mo muli da. O le alofa o le atua e feso ta iai tātou, pa maftianga o le olanga e afia. God's love connects us to the sufferings we endure in life. Vaenga lana, o kia kalungo ai lo ia vaima, siana whanau, ai ngā whanau roma tātou umala. Tātou ngona le neitu la fia file le whaingo fia. E whaingo fia se ai. A le mānei e o upo ka vika ia ngā whai mai leo. O le tangata e pei o le mutia o naso, o le kai au, e lau siusi, o le fiafi. Angi ele matangi, ona le toe wa aia. Sao no maisi uwe ka vika. A o le alofa o le atua. O le alofa o le atua e tū mau. Nga inga whanau noa ma tātou. Pau a lea. Vai fōmo tātou. O le alofa o le atua e mapu iai ti ngā ma whaingata.
O le mea nei o le mani mo le oti pe aho o mai tonu se ai. It's going to take a long, long time to recover also. E umi, e tele tau sanga. Whainga tāo o na ngalo le mafutanga. Ao le alofa ao le atua. E tū mau, e whaavavau mo i tātou umalap, ai maise i lantou. O e mātatau i anti. Kako rāua ngā? Angalele mai le atua. Whaamatala atiri whinangalo mo tātou lotu. Upu ia e pe o na whaitawina ma tātou whituwha i au ngā ia mea. E le toi au ngā i le uso lea. Au kā kou leo lo soifua ma ola pēne lo langi nei. Aua leo la whaatamala tangata. Ai mai se o tātou o tangata kirisiana, otherwise mai maukami kau ke mai luk. Pea whai alu alu e umani. E se le mea ti taunu i ai. E se fo le mea o ti taunu ai. A leo ngā fo i uma ifo, pai ai le maunga ngaka i ngā o leo o lunga kumkumbau. Ia. Kamuia le nei fiafi mawana, fo whanga umalau. Ona o suafo Yesu. Amen. E manatu au li uli sau se taimi sau se tu la. Pa u leo se anga tonu lau sunga whaiva. Ia e whapea foil pa ia i leo whai ngā luanga ngā lungue. E le nei a fiafi. Pa e ane al tapu i ngā mātua o le snoti le fionga le sea. Ma le tina le snoti. Ia whapea foi pa ia māua lunga o le au fia le nei a fiafi. E au tau te latu. O lo lala mai pa ia i aingana lua. O watu so tō ngā tonu. Se taimi ma se lao lao lumanai. O le nei a fiafi. Ao le whai wina le tātou sauninga. Ao le mole le tātou mtanga luanga. O leo wa umanga uku salef. Kalai fo ele kaafi kua lua. Ai kole aku ponga le tua au ale tapo inga neas. O te fai masui o mtanga luenga mo le atu faftai telele a whangonga pa ia le tua fatalo fatulo fionga le sea le presidente le auso lo fionga le sea malolo man malo ai mai se o le malu mal mawalunga le pa ia ole au whenga luenga pa ia le tua. Taro fat fo ia sa mo pot. Whai masui o le mtanga luenga. E wala au wha arara tuai. A whai a mahe al tapo inga. Ia on tātou wha se atu le tua le hō. O tāpena ina ai sunga le whawhengainga. Ia tō via ma leo tele. Ma le mtanga luenga. Se whonga tau mafa. Ma whai ua ia tātou upu i tātou hō. Ilo uawa ma lo wharoalo. Manuia le nei a fiaf. O le lau singa o le tātou te mā. O le asonga fua i le se fulu le tae au. O se fulu le tae au le asonga fua. Ia le taimi o le. A matai le whale lau singa o le tātou te mā. Ia vai maunga. Ia po le fitalenga ia talo le vau. Sila fia foi tu langa o ia whanua maliu. Wa alua i lunga le taimi. Wa alua i lunga le taimi. Awa ia isi maliu. E o atu o le aise au whai ngā luenga. Ian toi tau vili lea. O le au whai ngā luenga ia mai e teuri maliu. Ia nan whapena atu whamanatu atu. Le nei a fiafi. E tu sai. Ma le tātou whapena atu. Toi sau ninga o le tātou te mā.
i le asonga fua. A le atatu whai ule bi inga e iwa se fulu le bi inga tātou te whai uai le nei sauninga ma le whāloa lava. Mātou te o atu ai a nganga whātai tēne. Whātai o no lau mātango pie. Whātai o lau no lau to mā ainga. Whātai o no lau sili ese o lau lofa.
fōlinga wa aia na mātou moli mawina I lau au auna I a talo vai wabau po vai moni. Mātou te talo le li ewe e si la fia fuafuanga. Ona toi sauninga le mai aso fō. Se ia e whamole mole ati ai soi pua o so mātou malosi. Mātou toi mafuta ma peiloa I ai. Ai a sanga bi ia pealo o lofa I le aloa. Ai a tuma mai ai o mātou lunga o malava. Lunga le nei au fia lo lava alof tu noa le atua le tuna. O le file mu ma le anga le leo Yesu ke risolo mātou. Ia mātou ina I mātou e lo lava anga sa. Nei a fiati se yo o le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Sofia, lo una, uma, lo uta, uma, fa.
Sawia o e sunga ta umai po o ita ea o le fa apo ngai sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufato si ala e sawia o le a ta fa Awane ingalo lo walo fale sa fai mao solo vai la foa inile anga sai ane ise maa no fa amano toi foa neile mo ana luma avenile fa ata fea oni o umase Mauna e mafuli mai se itanumia Nei faina tawa o iai o leo langa nei lango nei lo vai vai Sawia o e sungata umai o ita e Sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu I mauna e mafuli mai se itanumia Nei faina tawa o iai o leo langa nei lango Sawia o e sungata umai o ita e o le fa apo ngai Sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu Sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu Sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon and
Because he lives, because I know, because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Liliu le taimi Liliu le taimi se yo ufaya tu usulo molana se I efusi mapo mai itatele imalana e pese tawa tu I mai la uanganga ua motu sia la tama futanga elena lo oe se ia umala umana ba elena lo oe se ia umala umana ba sa e taita I lo lima ia la ole tusi ba ia ina u o matua na unili watu lipia e ui lava ina ele fia fia ai sa ele tu ula fo ia olo alofa wala ile ni manuia Liliu le taimi se yo ufaya tu usulo molana se I efusi mapo mai itatele imalana e pese tawa tu I mai la uanganga ua motu sia la tama futanga elena lo oe se ia umala umana ba elena lo oe se ia umala umana ba ua e taita I lo lima ia la le tusipa ia o fautuanga tu te uile no tule o sabalia malingi loi mata o le fia fi awasa ele tula poa ia ola walofa wala lene manuia Liliu le taimi se yo ufaya tu usulo molana se I efusi mapo mai itatele imalana e pese tawa tu I mai la uanganga ua motu sia la tama futanga elena lo oe se ia umala umana ba elena lo oe se ia umala umana ba le te wasuai ua masa alei puvai ua masa alei puvai ai sauhia e alu e manuia la malanga ole a umufo a ua mala malama uala ole a umufo a ua mala malama uala Liliu le taimi se yo ufaya tu usulo molana se I efusi mapo mai itatele imalana e pese tawa tu I mai la uanganga ua motu sia la tama futanga elena
Taloa I fea e ma'au lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana Se ilunga e te mo I lohu whala Pe malulu te mo e mawhana whana Pe o fea o le nei lalolangi Te au mawai, te mana tua lo atu no umoni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai ele atu e whai mo tofi Hoe Samoa Afeta